hna kha cu ee. King awt phaw le nang hin ral lian tei min i chal tawn hna maw ee. Cinbu chuak hau arin ral tum lam tawn. Na lo thlawh le na leithuan ngol law chia ta na rianṭuan an kan auhnak tik cu phan kan hngak lai lo zing a khuan a lang van kam ceu hei chuang. Lamte kip le hauka ah an zawhnak ti le tlang ah an ne zulin dawi le ka CNA hruainak tangah tho cang mu tiah a kan ca. Kan meithal le kan zethong, kan hreihriam le kan namtong, timhlamh cia in kan zeizong, ral kan hrang lai mi thongthong, vawlei tler seh kan ni kong. Ka chuah in kan ra cang, miphun ralkap chak le thang, kan ni ce thawng tlang ka thang, a tak a cang kan chunmang, Chinland Defense Force a lang. Kan kilkam u nu le pa ralhrang ṭheo ding pasal ṭha liangkhin ṭuanvo kan ram ca teinak chuncha kan lo ma. CDF ralkap kan ra. Kan meithal le kan zenthong, kan hreihriam le kan namtong, Timhlamh cia in kan zeizong, ral kan hrang lai mi thongthong, vawlei tler seh kan ni kong. Thakung chuah in kan ra cang, miphun ralkap chak le thang, kan ni ceu thawng tlang ka thang. Siseh, hello Chin miphun ah u le nau, nu le pa nan dam cio hna maw? Hakha CDF support team in kan in don hna. I tuzan January ni ruk 2023 biaruahnak zongah ramkip hmunkip in a rak kan telpi i a kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I tuzan ah hin kan nih nih biaruahnak tlang kan rak au ṭhan lai i ka zawn hin special guest kan sawmmi ah Pu Zo Tum Hmung a si i anih hi atu ka zawn hin Executive Director in Chin Association of Maryland zongah rak kan ṭuan piak liomi si. I tuzan kan biaruahnak zongah hin lungsau tein rak kan zoh rih rak kan telpi rih u timi kha hmasabik kan sawm hna. I kan nih Rungtlang au thawng hi kan chim tawn zungzal bantukin Friday le Sunday ah a rak au tawnmi kan si. Kan nih nih kan dirpimi Hakha CDF support team kan si i ka zawn hin zeitindah kan ralkap hna hmai a kaltu kan ralkap hna zeitindah kan support hna lai, zeitindah bawmhchanhnak kan pek khawh hna timi kha biatak tein aupitu kan si. Ka zawn mipi vialte zong nih nan sin theihter zungzal kan in duhmi hna cu nanmah mipi bawmhnak le nanmah mipi kutsamhnak thawngin hin rian a ṭuanmi kan si. Cun ka zawn hin kanmah rian kan ṭuannak le cun nanmah mipi rian ṭuannak thawngin Hakha CDF zong a ṭhawng chin lengmang. Cuticun hmunkhat tiah kutsi in rian ṭuanṭimi kalṭimi kan si caah mipi hna nan thazaang bawmhnak le tuzaan i kan biaruahnak na kan telpi ding le nan chawfa in nan kut nan samh ding zong kha kan herh timi ka ka zawn te hin biatawi te vun chim ta ka duh. I tuzaan ah hin ka chim cang bantukin kan special guest hi Pu Zo Tum Hmung a si i tuzaan i kan ceih dingmi topic pawl hi a biapi ngaimi si. Tu lio ah 2023 kum thar kan vun phan i hi kum thar ah hin Kawlram dothlennak kong zong ah hin phunphun in a thar zong in khan rianṭuan ṭi khan ṭhan khawh kha rianṭuannak zong kha um i policy thar zong tampi a um i cun hika zawn ah hin zeitindah ram aa thlen lai ti zong kha tampi theih a herh a ummi kha theih a herh a haumi kha tampi a um. Tuzaan caan ah kan ceih dingmi topic tlawmpal te kha ka zawn hin ka rak theihter lai i ka zawn ah hin NA, NDAA kong kha kan vun ceih lai. Cu dih hnu cun ASEAN pawl i summit an vun tuahmi ASEAN leader i summit an tuahmi kong zong kha ceihnak kan vun ngei lai. Cu dih cun ka zawn hin a phunphun ti Taluk lei in khual an tlawngmi ka zawn i tlawnnak an ngeihmi zong kha Burma ram tlawnnak ngeihmi le tonnak ngeihmi kong zong kha kan rak ceih hna lai i a herhmi lawngte a biapimi lawngte si caah khan na kan zoh ding zong kha kan in sawm hna. Cun share le like zong khan rak kan bawm u ti zong kha kan rak in nawl rih hna. Cun a hlei bik in khan comment ah nan biahalnak tete le a herhmi biahalnak nan ngeihmi tete zong kha comment ah rak kan ṭial rak ṭial u law biahalnak zong kha kan nei ṭi hna lai ti zong kha kan vun in sawm hna. I a hmasa bik te ah ka zawn hin theihternak te khan caan kan vun la ta lai i Pu Zo Tum Hmung a hmasa bik ah tu ah tu zan ah hin Rungtlang au thawng ah caan na kan pek in na kan ṭhutpi caah kan i lawm tuk timi kha hmasa bik ah chim ka duh. I tuzan caan ah hin nangmah hi personal nih atu bantuk in kan in ton khawh ca zongah tete in biaruahnak caan kan ngeih ca zongah hin Mirang ho kan i hla cun we feel so honor kan i lawm tuk hringhran. Tuzan biaruah ding zong hi kan i excited tuk hringhran i bia tampi kan in ruah dingmi zong hi na kan leh kho lai na kan lehmi bia zong hin thasang tampi kan la lai i cun ruahnak tampi zong a thar kan i chap lai timi zumhnak kan nei. A si ahcun nangmah na kong hi tlawmpal tein rak kan theihter ta sawh law nangmah le nangmah theihternak tlawmpal tein na ti khawh zat vun i tuah law cun atu lio ah na rianṭuanmi siseh US lei na rianṭuanmi kong he pehtlai zong in nangmah na si khawh tawk te theihternak vun i tuah law cu dih cun biahalnak le cun biatawi chimnak in khan kan vun peh ṭhan te lai. Tuzan Rungtlang au thawng ah biaruah ding in caan ka hmuh caah hin nan cung tampi ka lawm. Keimah ka min cu Zo Tum Hmung ka si. Ka chuahkehnak ka khua cu Zephai, Thantlang peng a si. Atu US Maryland, Washington DC khuapi pawng te ah hin ka um. Fanu fapa panga ka ngei. Ka fapa upa bik hi Zolian Kima tiah Mizoram i kan pu nih a min a sak i Mizo min Kima pa tiah ka auh. Fanu le fapa pakhat a ngei i tu pahnih ka ngei. Cun atu na vun chim bantuk khan kanmah community bu fate Chin Association of Maryland tiah hika bu fate kan ngei. Atu cu Pathian zangfahnak in Washington DC ah zung kan ngei. Kan zung ngeihnak zong cu a hmun hi Washington DC i Baptist Convention Headquarters pi an zung ah khan zungkhan pakhat kha kan hlan hna i mah cu an kan pek i US cozah ah US cozah bawmnak kan hal cuahmah hei ti ko usih. Cun kamkhat lei ah atu bantukin biakinn hna an khangh, pastor hna kha an thah hna tikah khan Min Aung Hlaing a sual tuk hringhran. Cucaah cun international court ah taza cuai ding kan i tim cuahmah mi a si. Cucu keimah ka konglam a toi khawh chung siselaw aw rungtlang nan ti tikah hin vei ah ka thinlung pakhat tuzan ah vun chuak thar mi um. Cucu Guam Guam ah khan kum thong hnih le kum 20 Guam ah upa pakhat nih bia a ka hal i cucu ram hi ṭha selaw Laitlang ah khin hruaitu pakhat cu va si law zeitin na tuah hmasa bik lai tiah khan upa pakhat nih a ka hal. Mah mah i ka rak lehmi cu tuzan ka thinlung a vun chuak ka vun chim ta ko lai mu. Oh, mah cucu kei cu US ummi ka si kha bantuk i kan ram a kir ṭhan i politics va tuah ti khi ka thinlung um lo. Amah belte tuah khawh dingmi dirhmun a dir ning law rungtlang ummi ralkap khi ka ṭhawl hmasa hna lai i kha ah khin hmunhma ṭhatak view point ṭha taktak dawh taktak ka sak hmasa hnga tiah ka rak leh. Cucu tuzan ah hin ke ka thinlung chungah vun chuak ṭhan i rungtlang authawng min tawh te nan sak hi ka lawm ngaingai. Siseh, theihternak na tuahmi cung kan i lawm i mah na chimmi zong cu a ṭha tukmi si i hmailei ah cun sak khawh le cun na dream zong tling hram seh ti zong khai ka zawn hin ka vun chim duh. I atu na rianṭuannak ah nang hi executive director na ṭuan liomi si i ka zawn khan tlawmpal te follow up in khan question ka vun in hal ta ko ning selaw mah rian nan ṭuannak chungah hin nan rianṭuannak le cun atu Laimi caah siseh cun dothlennak hrimhrim ah fakpi in rian nan ṭuannak kha kan thei. Atu ah taza cuai ding mi Aung Hlaing taza cuai ding tiang in zong khan rian nan ṭuannak kha kan thei i atu ah biapi tuk in ka ruahmi cu CA amnesty statement nan chuahmi ka zawn biahalnak ka vun lut colh ko ning selaw NDAA i Joe Biden nih law ah a sign mi bawmhnak kong ah khan 100 ka palh sual ahcun $136 million Kawlram ca i pek ding in khan statement nan rak chuahmi um. Mah kha kong te he pehtlai in khan tlawmpal te na rak kan chim kho hnga ma? Mah kong na ka hal hmasa caah kaa lawm. Zeicahtiah atu lio news mu Kawlram news ah an chim mi ah hin keimah dah ti lo cun an kheng lo. Hi kong ah hin mu Kawlram kong he pehtlai in anih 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 timi nih an chim news zong an chim cio. Keimah ka chimmi dah ti lo ahcun a hmaan kheng lo. Cucu ka vun chim hmasa lai. US acozah nih hin Kawlram kong he pehtlai in Act upadi pahnih a ser. Pakhat lawnglawng kha an chim a si lo. Pahnih bak a ser. Pakhat cu atu NDAA chungah khan Burma Act kha a khumh. Cucu a number zong kha an ngei i US acozah nih phung an ser tikah a number an ngei. Cu a number cu HR 7776 a si mu. HR 7 lawngte pathum mah hnu paruk. Kha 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 nan theih i kan fanau le hna kukula zo a chuak colh lai kha kong kha. Cucaah cun HR 7776 hihi hi zei zei phung dah a si ti si ahcun defense kakuayi a si. Mah kakuayi phung ah khan Burma Act kha an khum chih. Zeicahtiah Burma Act cu zei a tlaih ti sian Foreign Relations Committee in a tlaih i a hmai a kal kho ti lo a dir. Cucaah cun defense tu ah khan an khum chihmi si. Cu kong ah khan Kawlram he pehtlai in Min Aung Hlaing a hram in bawmhnak ah zeidah ka tuah lai timi policy kha act pakhat a si. Congress nih a pass, President nih minsen a thun hnu ah phung a si, upadi a si. Pakhat HR 7776 kha. Khalo ah a dang pakhat um rih. Hi a dang hi phung ah an ser timi hi fiang te an chim kho lo. An chim lo. Atu i US dollar khi 136 million kha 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 act a dang pi a si. Phung dang pi a si. Mah kha kha an cawh Burma Act he kha an cawh ding a si lo. Khakha kha khoika dah si ti si ahcun Appropriation Act an ti. Mu. Cu Appropriations Act cu a number cu ka vun chim sal a foi te. HR 2617 HR 2 6 1 7 pan phun hnih bi um. Cu i Appropriation Act kan timi cu zei dah si ti si ahcun Khrihfabu he ka vun tahchunh lai ti ni zan ah vaurawng ah tlawmpal te ka vun tahchunh i mu. Khrihfabu pi nih kum khat chungah budget kan suai. Sunday school ah zeizat, mission ah zeizat, nubu ah zeizat, mino zeizat, bupi caah pastor lakha zeizat, ta budget kan suai mi pi kha US acozah ahcun appropriation committee ti an ti, phaisa phawtu budget committee an ti lo, finance committee zong an ti lo, appropriations committee. Appropriate timi cu khi a phawt zamtu kha an si. Kha bantuk appropriation committee hi Kawlram i hluttaw um bal lo. Out hluttaw a the hluttaw kan ti US lawnglawng ah hin vei ah House of Representative ah a si i Senate a si. Cuka cun appropriation committee hi very powerful an si cu phun hnih pi cu um. Cu act pahnih pi cu Congress nih vei ah NDAA Act pi cu an pass i President min sen a thu di cun atu appropriation 130 a tlawm bik 136 pi kha pahnih pi hi US cozah nih a kan bawmhmi pi kha si. A foi lo. Congress pak nih an pass mi si mu. Kha ma cu cu siselaw US acozah nih hin tukum tukum ka 2022 chungah hin Kawlram he pehtlaih in mi Aung Hlaing dohnak caah hin policy le a kan bawmh i cun phaisa in a kan bawmh rih cu pahnih pi cu um. Kha zeitin zale vei ah Olivia ti ma kan au lai Susui ti ma kan au lai ka thei ve lo he. Olivia Sui te au nga ko. Ho e. Olivia Sui te au nga ko nang na. Okay, okay. Ah, a tha. Zale million 136 kha zeitin ka lut lai maw lut lai lo zeitin dah na ruat a sau tuk maw? A lut lai te cu zumhnak cu ka ngei. Cu lo million 136 bawmhnak kong kha ka chim lai ma chim lai lo tu ah. Oh no, chim rak kan chim lo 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 ma kha kha. Okay. Hi tin a si. Phung an ser tikah hin an biafang hman ning hi a biapi ngaingai. Kan statement kha nan rak rel caah kha kaa lawm. Mirang ca a rel khomi asiloah Mirang ca tlawmpal a rel kho pahmi nih cun nan nan fiang te nan theu zeitindah biafang hman ti si ahcun not less than 136 million a ti. Hitin leh ahcun million 136 nak a tlawm lo. Million 130 nak in tlawm lo ti si lai cu mu. Upadi i biafang ahcun. Sinain hiti kan holh ahcun zeitin kan hman lai? A tlawm bik million 136 tinak si ko. Ti ko si ko lo maw? Esther si ko lo maw? Cuticun. Okay. A tlawm bik million 136 timi le million 136 timi cu aa dang cu. Si ko lo maw? Aa dang cang. Cucaah a tlawm bik million 136 timi cu million 136 zong si kho ko. Million 150 zong si kho ko. Million 200 zong si kho ko. Million 300 zong si kho ko. A biapi mi tu cu a haltu nih khan hal zia thiam khan pi cang. Cucaah kha million 136 chungah khan zeidah a tel ti si ahcun NDA policy chung zeidah a tel ti si ahcun meithal a tlaimi kan bawmh hna lai a ti cang. Mi online a dohmi kan bawmh hna lai a ti cang. Kha i mi online dohnak kong ah khan A policy in politics in kan bawmh hna lai tahchunhnak ah sanctions kong u economic sanction kong na a phaisa hmuhnak MOG hna kha a phaisa hmuhnak pi kha a hna pi khat ka chah lai a ti cang. Kam khat lei in a harsa mi hna IDPs tampi kan ngei tu ah ram chungah atu ah ramleng ah India Mizoram ah refugee tampi kan nei. Kha hna ca zong ah khan phaisa kan bawmh hna lai ti a ti. Atu cu kanmah nih tah kha phaisa hmuhnak ding ca khan zeitin dah kan hal lai ti kha kanmah kut ah kha um cang. Siseh, mah statement kong he maka zon million kong ṭha tein na vun kan chim piak i kan i lawm tuk. I mah tiang kha atu week khat na hi vun siseh rih vun si rih seh law atu kha hlasaknak in kan vun peh ta lai i yang yang nih khan hla vun kan sak piak seh law mah din hnu cun biahalnak lei kong kha kan vun lut ṭhan te lai. Ka aw thang ma? Thang ko. Na music thang lo. Na aw na meuh. Mah ti na mute lo ma. Okay. Kum caan saupi khoi hen khamtu din kan hrang ṭihphannak hruang chungah harnak fak kan tuar i beidong vansang au in kan ṭap e. Sisehlaw Bawipa fek chin in kan bochan. Jehovah Pathian kan umpi hram ko. Hallelujah, Amen. Lungkek kawi in thla kan cam, kan zeizong vialte na min thiang sunparnak siter hram ko sawh cungnung bik Bawipa nihin thawk in a dong lo zungzal tiang khin Bawipa nangmah thawngin muinak chungin kan luat cang lai. Kan vel chungah leirawi tukforhtu an tam, sualtannak hor kuangah nun nuamhnak phun kip le pumsa diriamhnak zong an tam ee. Sisehlaw Bawipa fek chin in kan hngatchan, kan luatnak na si. Bawipa dawtnak sung bik he a kan ṭhen khotu zeihmanh a um lo hi vawlei nunnak ah hin. Ṭah ai hramnak temtuarnak a kan teitertu. sunparnak ca an si. Jehovah Pathian kan umpi hram ko. Hallelujah, amen. Lungkek kawi in thla kan cam, kan zeizong vialte na min thiang sunparnak caah siter hram ko sawh. Cungnung bik Bawipa, nihin thawkin a dong lo zungzal tiang khin Bawipa nangmah thawngin muinak chungin kan luat cang lai. Lo zungzal tiang khin Bawipa nangmah thawngin muinak chungin kan luat cang lai. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Ka hin nau iang na aw ṭha tampi kan i lawm. Hla dawh dawh na kan sak piak lengmang. Cun tuzaan i ka hin Pu Zo Tum Hmung a kan telpi tunai a kan chimhmi kha a ṭha a ṭha kho taktak si. Zeiruang kan ti si ahcun cozah nih rian a ṭuan tikah clear kha zeitindah bawmhnak a kan pek tikah anmah le an sullam zawn te kha tu i a vun kan fianhmi kha si. Cungah tampi kan i lawm. Vun ka hin kanmah atu i kan Olivia nih chim cang bantuk khan Rungtlang au thawng hi vei ah kum thlakhat ah a tlawm bik in dollar tingkhat in a kalmi kan si global level in. Cucaah cun zei a si paoh ah tu zan zong ah hin ka hin share si zong ah like si zong ah comment biahal ding a si zong ah cun ka hin ngaihchia chawva tete zong kha hun kan pe ṭhan rih u law ka hin zile number kan cungah kan tarmi te zong ah hin rawn khawh bawmhnak pek khawh peng a si ti zong kha kan vun nolh ṭhan kan duh. Ka hin kan mino hna kong nan theih, kan Laitlang kong nan theih, nan si khawh chung tein tuzan zong ah ka hin hun kan vai ah bawm cio u ti zong kha vun chim ṭhan kan duhmi si. I tu tunai te na vun chimmi ka zawn ah khan pakhatnak i atu i policy kong na vun chimmi le tangka kong kha hei pe usala. America nih rian a ṭuan tikah hin thil tangka kha cu a va si cang ko na te khan a interest mi pakhat khi um dawh um selaw dawh khi politic pakhat selaw le nai ngai hi pakhat khi i tel chih lengmang selaw a dawh. Cucaah cun hihi zawn hi tahchunhnak ah atu bantukin NDAA si zong ah atu i 136 million bawmh ṭhannak bawmhnak a vun tuahmi kong he pehtlai zong hin hi zawn ah hin a liamcia tampi ah hin tluk in America nih hin a interest tuk rua lo ti ka ruai Burma he. Asinain tutan bawmhnak hiti a vun pek tikah hin zei zawn khi dah biapi tein hihi hi interest mi a si hnga tahchunhnak ah Defense National Defense Act kha si hi kong hna khin a pawngkam India le Taluk hei ti bantuk kal hoina si maw siloah atu kan democracy pi i thleng selaw America he pehtlaihnak ca ṭha deuh hoina si maw ti bantuk i zei khi dah a ruahmi si hnga ti te kha atu i bawmhnak a kan pekmi kong ah hin vun kan fianh chih law ka duh ko hnga. Na aw na phih. HR 7776 kha a fiang ko. A fiangmi cu Kawlram ah hin federal ram siseh, democracy ram siseh, ralkap uknak hi dih cang seh ti kha kha a si ko. Cucaah cun Min Aung Hlaing a dohmi NUGC ah CRPHC ah kan dirhkamh hna. Cu lawng hmanh si lo, meithal a tlaimi Min Aung Hlaing meithal a dohmi meithal a tlaimi CNA si ah PDF si ah atu CDF a si zong ah kan dirhkamh hna ti kha si ko. A fiang cikcek. Cun atu na vun ka halmi kha US foreign policy na vun ka hal i mu tlawmpal te ka chiah tak rih lai. Atu tan i atu tan i phung an sermi hi phung an ser ka ti cu mu upadi an ser biachannak sawsawh si lo resolution sawsawh si lo cu upadi ah an ser cang caah a sullam zeidah si a zulh hrimhrim a hau upadi cu zulh hrimhrim a hau cu Congress nih biachah Congress nih upadi a ser i cu lakah pakhat cu Biden nih hin economic sanction kha MOG kha a tuah lai ti kha a tel. Biden a tuah hrimhrim a hau. A tlawm bik 136 US dollar million ka bawmh lai a ti an hal ahcun a pek hrimhrim a hau. Cu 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 upadi cu si. Upadi cu na, na, na tuh bang na zun lai. Na tuah lo ahcun dan kan in tat lai. Cucu biachahnak timi le upadi ser kha a dannak a si. Cucaah atu ta nih hi tluk i a tuahmi hi aa biatak taktak cang tinak kha a lang. Zei ruangah na ka halmi ah khan number one, number one cu Min Aung Hlaing sual tuk cu ta. Hi 2000 i 22 ah 21 ah February thla dah kaw. U Ting Sing cozah a dih rih lo. Khi March thla thla dih long long a dih lai cu. Ci ca cun kei ka chim lengmang mi ka aupi lengmang mi cu democratically elected government kha mi ong hin overthrow a tuah a hlonh. Cucu pakhatnak, point pakhatnak. A point pahnihnak ah cun thimnak i a tlingmi hna kha parliament hman kha auh khawh loin November thla 2020 election ah khan anmah hman kha rianṭuan khawh loin a tuah rih hna phun hnih dawkaw a buar cu. Cu lawng hmanh a si lo zo tuah kan nih Laitlang ah kan biakinn dawkaw an khangh cu an thei cu. Kan pastor tiang dakaw an thah hna cu an thei cu. Hakha kha chungah Carson Memorial Hall le zeidah cang an thei cu. Zei ruangah dah tu kum zong hi Christmas kha kan tuah kum dang bantuk kan tuah lai lo e pastor te nih Hakha Pastor Fellowship nih caan caan chuah an thei. Myo Hlai hi a luan tuk cang. Cucaah cun upadi bak hi Congress ka ti kha Senate ah zakhat an um, House ah 435 an um. Cu pi nih cun dakaw atu hi biachahnak an tuah President zong min sin a thut cangmi kha si. Kanmah kut ah um cang. Cucaah cun Myo Hlai sual tuk, a sual tuk cang. A hram bak bongh a hau cang ti kha atu i phung pahnih a sermi nih khan a langhtermi si ko. Atu na chimmi India le Taluk lei tu kha cu anmah nih interest cu phundang va si rih ko seh. Sinain US hi interest kan timi ah hin vawlei cungpi hi democracy ram ah siseh, biaknak zalonnak ram ah siseh, human rights umnak siseh ti dakaw US hi a foreign policy interest pi si cu. Ka duah vei ah koi van kan ti lai maw ka catial mi rel bal bal dawh na si na rel bal mu rel bal ka thel mu ko ma na rel maw thing thang ma na rel ding na ka hal mi hi mu tha ngai ka lawm. Siselaw aw vei ah ka i nan activity tete zong kan rak zoh ve lengmang. Oh. Tu Maryland nih nan cawlcanghnak zong kan rak zoh ve lengmang. Biapi in na thil tuahmi hi kan i lawm taktak khi si. A ruang cu paih te hna na tuahpi hna ning, cun thopui te hna na tuahpi hna hi Kum thar kan ti, tho kan ti lo, kum thar kan ti. A nung thluahmah, a nung thluahmah tu hi. Oh. I hmailei ah cun state level kipin si zong ah vai ah khin ram kip tiang zong nih an zulh cio te lai tiah ka zumh i cucu kan rak zoh lengmang i cu statement tete nan chuahmi zong kha kan rak rel pah tawn i ka hin na cungah tampi kan i lawm i tunai biahalmi te ah khan phung an vun sermi te lei ah khan vun lut ṭhan rih to selaw Makha phung a sermi zawn kha atu tan i a bawmhnak a pekmi hi voikhat ca lawng in maw si maw? Siloah atu budget ka zawn i appropriation acts na timi zawn te kha makha kha zawn kha tukum ca khin maw a ti duhmi si maw? Siloah kum khi zeiti phun in dah mah te kha kal dan te vun kan fianhnak lo. A ṭha tuk. Atu kha ka tahchunh cang kha Khrihfabu nih he Khrihfabu nih budget kan suai tikah kum kha ca kan suai cu. Cu ve bantukin US acozah nih hin kum khat ca budget a suai. Amah belte US i a budget kum belte cu a dang. Cucu fiscal year ti an ti i October thla nikhat an thawk i September dongh khi a va dong. Atu i 2023 hi October thla ni khat ah khin a thok diam cang. 2023 September dong ah a va dong te lai kum khat ca si amah belte 20 atu i Burma Act a langhter mi cu le kum 2023 in 2027 tiang si lai ti ati kum nga ca ati amah belte kum khat ah khan million 130 a tlawm bik million 136 a si lai tiah a ti mi kha si. Siseh. Um, cun vai kha NDAA timi kong he khan vun kal ṭhan rih usalaw. E fiang ten ama uh, US cozah nih hi mantuk hi mantuk hi mantuk ti te kha category ṭha ten a chiah piak dih hna rua te ka ruah i. Uh, Mai kong he pehtlai hin bawmhnak hitin a vung kal lai tikah atu lio kan dohthlennak ah hin uh, kum khat atu hi kum hnih kum thum lam kal ah kan kal cang lai cu mu. I mino zong an thaba ngai NUG zong hi zeimaw te ahcun uh, a thabatnak zong um pah rua te ka hei ruah i hi bawmhnak nih hin zeitluk in dah hi uh, dohthlennak a tuahtu hna thazaang hi a ṭhawnter hnga ti khi zei uh, vai ah na hei zawn damhmi mitthlam ah na hei suaimi kha na vun kan chim kho ve hnga maw hi hi bawmhnak te nih hin? Kei cu ka tha tho tuk hin tha. Zeicahtiah a USB nih mu USB nih Washington DC nih kan dirkamh hna e a ti cu. Cu lawng hmanh si lo meithal a tlaimi zong kha kan dirkamh hna e a ti rih cu. Atu i NDAA budget kum khat ca kha 1.7 trillion a si cu. Mah hin ramdang caah hin 56 maw 59.7 a si cu. Mah chungah do kan mah kha 136 kan ti cu mu. Khi vei hi Ukraine caah hin zeizat a ti ti sia cun 16.7 billion hi Ukraine caah ta a chiah cu. Aa pehtlai lo nain aa pehtlai ko mi pakhat ka chim lai. Nikum September thla thlakhat September thla lawng lawng ah khan ko Rohingya hi 170 million a bawmh hna cu. Since 2017, 2017 i nikum tiang ah hin 1.9 billion billion mu ting thong hi reng lo pi hi Rohingya a bawmh cang hna. Cucaah cun a policy in kan bawmh hna a ti atu zong cu a tlawm bik a ti tikah khan USP nih kan dirkamh hna a ti hnu ahcun ziah ahodah lungtho lei lo meithal a tlaimi hrimhrim CNA siah Hakha CDF CDF vialte zong atu bantuk ahcun kan thah kan chuah a hau cang. I kanmah thazaang lawnglawng si ti lo cu. USP nih act pahnih pi kha ve i a vun kan bawmh cang caah cun kei cu an tha tho cu ko hnga lo ka ti ko. Siseh tha taktak. Vei ah US a rian tuan dan hi mak ka timi cu a um i an vun cawl kan vun cawl i an thaba pah cang lai hei ti maw si lo ah hi cu vai cozah ralkap Min Aung Hlaing nih a en deuh cang hna vun ti hrawng hrang ah a vun kan ti tikah hin vai ah khi thinlung cu aa phundang ko tu lio cu atu i NDAA biafang cu a lar ngaimi wat pawl le vai ah cafang pawl an vun cang i tu ah an i lawm cio ko lai ti ka ruah in vun kan fianh khawh i tling ten na cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Question dang lei ah hei kal usalaw tu lio ah tu lio ram chung kong te kha vun lut ta to hnek usalaw tu lio i vei ah ram chung ah vun lar ngaimi thawngpang cu the house i vei kha si vei speaker thimnak kong te kha ma kha kha Kevin McCarthy kha vei Republic sorry vei kha ti kha the house i a tam bik majority a tlai mi thim mi tu cu Republican an si mu e mah chung khan atu kha anmah bak nih khan vei kha ṭuan ding an si ko rua te ka ruah i speaker kha asinain tutiang te ni thim kho lo ni thum ni li chung lei kar kan hlan si cang rua te ka ruah i im hi kong he pehtlai hin na hmuh ning te vun kan chim ve tuah law zei ruang bik ah hin dah hi hi thimnak speaker hi vai an vote a tlin khawh lo i cun vai ah zeidah dawntu a si cun hi hnu ah hin tah hi hi a va tlin hnu ah hin atu nithum nili chung hi tin a kal cang tikah hin anmah pahnih karlak ah hin thazaang thawng ngai in party pakhat nih vun kalpi awk ngai mipi an interest mi Republican nih an kan. the how hi cun kan kalpi khawh lai te an timi hi vun kalpi khawh awk ngai ah hin ta dawn tu hoi na si sual lai maw ti te kha. Oh. Baya a a zei hleipi khi ka thei lo a. A caan caan ah Fox News ka zoh chel. A caan caan ah CNN ka hei zoh chel kha si ko e. A kam hnih in conservative le liberal he ka zoh hna i mu. Bia cu kap hnih thei kha ṭha ka ti. Nan theihmi ka theihmi si ve ko. E amah belte vei cu McCarthy cu a tling ko lai. A tling ko lai. I rawl ei lio ah kan nu kha ka timi cu ha hi bia bia a kam mi hna hi tam tam cang i cucaah cun tu kha pahra lengpi kha a lak khawh cang hna. Mah belte a lak mi hna hi mithiang pawl bantukin kan kan piangthar ti i vei ah mekhati sinah kal mi an si lo i bia a kamh hna caah khan a bia bia a kamh mi hna khan duh ca kha kha ani an ca cu an lungtling i ka ti. Atu khi tuzan hrawng ha in cun vote an thla ṭhan ko hnga lo maw, a ṭha ko lai. Amah belte na ti mi bia ngai simi cu khi aw kan nu kan nu ka ti mi cu speaker cu si ko lai hi. Amah belte vate si selaw mu a thla khi orlei thla khi chai i ve chei i a kiak cangmi a ke le thlap khate lo long a zuang mi pe lo cang lai hi ka ti. Ve nan background hi ka zoh rungtlang rungtlang lawng te a lang i kan no lio rungtlang cu kan hei kai tawn mu. Rungtlang belte va cu va cu ka pel bal rua lo ka ti. E thachunnak ah speaker kha minung pakhat nih House of Representatives pakhat nih dakaw a duh lo si ahcun vei ah an chuak khawh ti bantuk hna biakamnak hna um. Cun rules committee hna ah anmah khan pakhat kha an i tel ve lai kha bantuk tete kha bia kammi hna um ko. Concession le concession an ti lengmang mi kha mu kha kha atu kha pakul pakul le pakhat hrawng kha an si. Tu kha pa panga hrawng lawng man tang cang. Tu kha that daw chen si ko cang i khual a tlawng mi hna zong kha tu zan an raki lai in ti i vei ah nan theih bantuk midterms election ah khan cun House ah cun Republican an te zeizdah an hmuh kha ma kha zan-hnih le 22 maw si kha ah kha kha si majority tu kha cu 218 a si mu. Sinain tutan ah thil thar ka theihmi cu President Trump zong kha vote kha a hmu ve cu. Kei ka rak ruah ning ahcun ve ah House ah a tlingmi a tlingmi lawnglawng kha thim an si rua lai tiah ka ka rak ruat i a rak si nai sai lo. Kha kha House member si lomi zong a hlan ah rak si ciami zong kha speaker ca thim khawh a rak si ke ka thei bal lo. Ka ca thil thil thar ngai si kha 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 si. Cun a ummi a ummi lawnglawng nih khan vote kha si fawn. Um lomi nih kha vote khawh kha si lo. A chung um lomi kha mu electron tak zong in khi Texas zong ka rak vote ko lai hi ti bantuk, Indiana zong ka rak vote ko lai ti bantuk a ngah lo kha bantuk tete phung le phai tete kha si si a tling ko lai. Amah belte a fiangmi ti cu McCarthy nih cun a duh ning bantuk cun a kalpi kho lai lo cu cu fiang ko. Selo E e ka do ka a zoh chia maw? A zoh chia ko. Mah tu cu okay, kan umnak a kan dawtu ram a si i kan thinlung ah hi cu kan ram ah kan ruah ve i mu. Cucaah cun vawleipi hi a kan cuanhmi vialte zoh ah hin cun a zo chia deuh ko rua tiah ka ruat. Sen a vun kan lehmi a tling ngai i keimah zong kan zoh ah khan ka lungre thei ngaimi pakhat cu America mipi nih an interest ngaimi kha Republican pawl kha majority kan ti piak an vun ti hna tikah vai ah vote men ah khan makha kha sin kha se riantuannak tete zong ah dawntu he na tampi um kho sual hnga maw ti bantuk tete khi ka hei ruat pai. Sinan tlangpin tu na vun kan fianh ve tha ngai te te ka ruah i tlam zong tling hram ko seh law a ṭha bik tu cu tin zong tling ko lai ti zong ka ruah i ti sia cun ka hin kan team dang lei sinin biahalnak dang tete vun pe ta rih usulaw ka hin Pu Van Hnin maw caan kan vun pe ta rih lai. Siseh, caan na vun ka pek ve ca ka lawm. Vai a dang hal hlan te ah Atu i bawmhnak kongkau te kha ka pa a vun lonh tak cang ko nain kan vun peh chap lai i 136 million kha a niam bik a si ti kha na vun chim rua te ka ruat i makhanak tlawm lo kha si cang i a tam lei kha cu zeizat a si lai kha a ka fiang lo te khan da ti rua te ka ruai ma kha te kha ta zeitin dah a si. Aw, a tlawm bik 136 million ti cu si a tlawm ngai cu mu. Zeicahtiah NUG nih an hal lai cu CRPH nih an hal lai cu cun meithal a tlaimi tahchunhnak ah kanmah CDF a si ah CNA si ah atu Karen e Kaya e an hal dih hna lai. CDM caah a si fawn. Cun ralkap atu i CDM a ṭuanmi hna kha biatak te bawmh kha a tim. Mah mah ruahnak kha a ṭha ngai ka ti. Cun humanitarian assistance an ti IDPs le refugee caah si tikah khan Kawlram pumpuluk pe vun phawtzamh tikah khan a tlawm ngai. Cucaah cun zeitindah upa te nih an hal lai mah kha biapi ngaingai. Cun kannih Chin miphun le bang cu hi kong ah hin cun a kan hruaitu le kha ṭha te i tong kho hna selaw atu CDF zong cu vei ah CNA he cun bu 18 kha kan um ti si. Cun mah ah khan technical assistance ti kha a um rih. Technical assistance timi cu fimthiamnak le hi ti ko cu meithal a tlaimi caah mu. Cun a dang biafang um rih mi kha non lethal assistance ti kha um rih. Kha tu kha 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 zei bantuk dah si aw tlawmpal te research kan tuah tikah kan statement zong kha tlawmpal kan kan langhter i kha le bang kha cu biapi ngai cang. Tahchunhnak ah command and control hei ti bantuk zong mu. Cun atu i meithal kah angki hei ti bantuk cun communications caah i pehtlaihnak caah walkie talkie hei ti bantuk atu i lethal timi hi zeiset dah a si ti kha kha a definition zo tikah minung a thi khomi a that khomi hriamnam lawnglawng kha a ti cu. Cucaah cun hriamnam zong kha tampi ra kho kha bantuk minung a thah kho lomi khi um kho. Cun technical assistance ti tikah khan fimthiamnak lei kha tahchunhnak ah USA thauhlanyi kong pi hna khi va si kho si le cu zeitluk dah a ṭhat hnga mu. Cun ka saduhtha atu bantuk i an kan pekmi hi ṭha te a tawlrel zia kan thiam a si ahcun a hnu ahcun khanak a sang deuh a ra kho cu. Kha zoh ko sih media ṭha tuk cang Ukraine kong zoh ko sih ka chim po Ukraine kong ka chim lengmang hi kan thla lang si ko cu. A hmasa cu a meithal he ti a kal lo pi. Oh. A phaisa in a kal hmasa ko cu. Sinain anmah Ukraine nih khan president bak zong nih khan an ram chung biatak te an do an do Russia khan an do an do tikah cu atu cu kha a tam chin lengmang ca tam chin lengmang cang. Cucaah cun 136 million nakin aw a tlawm bik te tikah khan cun kei ka ruahnak ah cun kan hruaitu te nih a hal zia an thiam a si ah khan cun a tam deuh kan hmuh khawh ko. A phaisa lawnglawng khi si cun pakhat te US foreign policy kong ah hin theih herh ngai mi cu US nih hin phaisa hi khi a policy pi ongminnak caah khin phaisa dakaw hmanrua a hman cu tools kan ti mu. T O O L kha hmanrua ah phaisa hi tok a hman cu US cu atu i humanitarian kan timi harsa mi hna va bawmh kha cu a dang si. Atu cu a phaisa bak kha dakaw vei ah mi online a dotu na kha kan bawmh hna lai ti cang. Kha si a kan hruaitu hna anmah anmah an kut ah um ko cang. Siseh ma cucun mah kha bawmhnak kongkau he pehtlai te khan a tawifiannak te lawng ka vun hal lai. Kanmah NUG le CDF lei nih mah bawmh halnak um ruangah maw an bawmhmi hna maw a kan bawmhmi si maw asiloah ah hi Kawlram hi bawmh an hau ko ti dah kan bawmhmi si ti te kha. Bawmhnak tu cu rak kan bawm rak kan bawm tu cu aumi kan tampi ko e. Vei ah kanmah kanmah zong a hmunhma kan um ve ca kan au ve ko aumi cu kan tampi ko. Cun Biden acozah i a policy ah hin atu Min Aung Hlaing a sual tuk caah khan mu a Biden administration acozah hrim nih hin bawmh a kan duh pah. Zeicahtiah kum riat chung President Obama nih president a ṭuan chung ah khan ani kha vice president kum riat a ṭuan ve cu mu. Kha chungah Obama vei ah kan upa pakhat nih a kan timi cu ah Daw Sui nih Obama a tu kha cu oh tete hna ka Obama a va kal lio kha mu khi ani hak kan i hak kan hei ti ko ti ko kha bang na ka cu kawl nu nih cu tuah ding si lo nai e zei ti awk tha kha tiang tiang kha kha Obama kha a va kal i batak tein Kawlram kha bawmh kan kan duh. Cun atu amah kuttang ah a ṭuanmi hna zong khi Kachin ram tiang an kal cu mu. Khi Karen ram zong an kal. Cun Ambassador Derek Mitchell zong kha Hakha a phan kha. Hei atu cu ambassador ṭuan ti lo i chim ko ning law Hakha kha chung ka lu ah khan Hakha khuanu khuapa nih an rak ka dong an rak ka dong e ti. Cun vei khi zei zei chokhlei par he khan an rak ka pek e ti cu. Cun congnak puan khan rak ka oih e ti a ka chimh. Mah cucu amah i amah he kan i ton lio ah mu amah le keimah lawng kan i ton lio ah ka chim i si an dongtu hna kha elders an si kha Hakha khuanu khuapa an si. Kha bantuk i khuanu khuapa nih khua va luh lai i dawn kha kannih Chin miphun ca cun a sunglawi tuk mi a si. Congnak puan kha a sasaw na chiah sual lai, na cabuai hna na ṭhutdan hna na chiah lai lo, thingkuang chung ṭha tein na chiah lai i ni sunglawi ni lawnglawng kha na eih lai tiah khan ka ti. Cucun vei zong chokhlei zong kha kei cu va kal ning la Hakha va lut nih an ka pek an ka pek lai lo ve. Nangmah nih pekmi zong si lo US an pekmi si tiah kan hei ti kan hei ni mu. Kha ambassador Derek Mitchell zong kha a va kal. Cun a hnu ah ambassador Scott Marshall zong kha a kal cu. Kha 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 aho aho tuan lio dah si ti si ahcun khi President Obama a chan atu i Vice President Biden a chan si tikah khan amah a chan he an i tonmi hi kam khat lei ahcun zumlotu nih kan van a ṭha lai kan van a ṭha an ti kan nih zumtu nih cun Pathian thluachuah si kan ti. Siseh kan i lawm tuk tling ten na kan leh kho i a dang deuh ka vun kal lai ka hin cubik pa caan ka tlawmpal te vun ka pe rih lo ti. Atu phundang pi ka dang deuh pi kan hal lai i atu lawlaw se kan Kawlram kong kha vun hal lai i atu tu 23 ah hin Min Aung Hlaing nih hin election hi biatak tein ka tuah ṭhan lai timi hi timhtuahnak a ngei ti kha a si caah tlangcung hriamtlai hriamtlai bu hna zong hi bu li nga cu election ding ah timhlamhnak ṭha te an ngei ve ti kha a si tikah hihi zeitindah na hmuh ning a si? Election hi ṭha tein a kan tuah a tuahpi kho hna hnga maw? A tlamtling te hnga maw? Cun NUG lei siah PDF, CDF lei zong in zei bantuk timhtuahnak dah an ngeih i biatak tein phihkhar an timh ve ko caah hin zei khi dah kan sining a si te hnga ti khan ruahnak vun kan chim tuah law zaangfah tein. NUG le PDF kong tu kha cu kan leh kho lai lo. Kanmah Chin miphun caah cun ahohmanh nih kan duh ding si lo. I Rungtlang au thong zong hi au ahohmanh nih me zong thlak hna la seh. Cun Chin political party hrim anmah USDP le lam tu cu zeite wa tha anmah an si cu ta. I cu hmanh ahcun USDP ai hohmanh um ti hna hlah usih. Oh. Ahohmanh nih hihi cu lila hrawhrawl in an tuahmi si i vei ah tuahnak nawl zong ngei lomi an si. Cucaah cun Rungtlang zong au thawng zong hi au u law ahohmanh me zong thla hna hlah seh ti kha kha keimah in ka duh ning cu si. Lila hrawhrawl in tuah an i timmi si hi cu ahohmanh nih kan duh ding si lo. Siseh kan i lawm tuk hringhran. Kha caan tlai caan ngeitu Cungbik pa ram kut an chat. Siseh kan i lawm tuk. Vei ah Ka pakhat ten vun lan ta rih ko usala cu dih cun ka hin iang iang ni hla vun kan sak piak te lai i cun a sui nih khan vun pe ve ṭhan te lai i naite ah khan vai kha Taluk i test cun test cun an ti rua te ka ruah i Taluk i Burma Kawlram lei ṭawan ngeitu pa kha vai ah a tlawng i a tlawn hlan te ah khan wa le phoih thum hrawng kha ton hna ti kha news zong nih khan a chim. Cu di cun a va tlawng a va tlawn hna January ni ruk si nihin anmah lei cun vai kha si cang lai. Makha kha January ni ruk ah khan makha a ton ciami hna le ralkap pawl zong kha an i tong ti kha si. I mi hi an kar ah hin zeidah an duh piakmi hna a um hnga ti hi vai ah khi Taluk nih hi hna a hnih hnai piakmi hna hi si dawh khe lo bik a ton an ton hna dan umtu dan hi mi hi zeidah a duhnak sing hnga ti kha a pakhatnak si seh law a pahnihnak ah Taluk a policy umtu dan hi kan zoh tikah vai ah Burma handle dan hi phun hnih nawn in a langmi ti vun hmuh khawh simi cu a phun khatnak cu principal te khin cun a va chawnh lengmang ko ralkap hi a si zong zei ka cozah an si zong ah a chawnh lengmang ko asinain puan tang cun tlangcung lei he tiah rian hi a rak tuan ve lengmang i khi zei kan ti lai convenience way deuh kan ti lai cu mu foi deuh hlamnak men khi ti khin rian a rak tuan ve tikah hin Taluk i a kalpi dan policy a handle dan hi zeidah hi hi a duh hnga ti te kha a pahnihnak ah siseh law cu te cu vun kan phianh kho law ka lawm ko hnga. A foi deuh rua tiah ka ruahmi i leh hmasa kan duhmi cu atu i Taluk i an palai a va kalmi le hriamtlai an i chawnmi kong hi ka thei lo. Cucu cu leh ding kha a foi deuh rua tiah ka ruat. I a va kalmi pa atu tan hi Taluk nih hin ve Asia ram i palai hi an ngei. Khi ambassador pin in mu. Mah nih khin patak te rian a ṭuan i cu zapi theih simi cu khi Kachin ram i an headquarters Laiza zong khi a va kal. Cun amah amah hlan i Sungkho Siang an timi pa kha si. I Taluk ramri ah khin meeting kha meithal a tlaimi khan rak ngei cuk cu ahcun ka rak i tel ve. Sungkho Siang nih khan rak chuak ta seh ton ta kan duh an ti an ka ti i keimah zong he khi ramri ah Taluk le Kawlram ramri ah cu lio zong cu solak te khi bia kan i ruah i atu atu nai i UN Security Council i Taluk nih khan zik a veto lo tikah khan cun a langmi cu ziah i atu tan hi cu an luan tuk cang ti kha ti dawh kha si. Sinain Security Council i resolution biachahnak a sang deuhmi a vum ti kan thei kho lo mu. I Taluk hi ka zoh tikah tahchunhnak ah khi 2015 in election hlan ah khan kum 60 a tang kha a au hna cu Taluk ram ah mu. Upa pakhat nih a ka chimh cu kum 60 cung ti ah khan Daw Aung San Suu Kyi te ngai kum 60 tang te kha ti a au hna i Beijing ah a ti mi hna cu hi nan ni nan tling lai hi a kan ti an ti elections an tling taktak u cu cun zoh law election i NL in a vun tei cang ka khan Daw Aung San Suu Kyi khuazei in a kal hmasa aw tin hna kan hei tuak cu mu Beijing le a kal hmasa ko cu. Cun kam khat lei ah atu wa na timi kha Tuluk holh dawk an holh cu khatluk an ṭhawnmi kha Tuluk a si ko cu. An phaisa zong Tuluk phaisa a si ko. Khikha i Sianram ramri le Kachin ramri khi zoh tikah hin Tuluk i interest khi a tam tuk. A minung an um, business um fawn. Cu lawng hun si ti lo. Zakhain ram khi zoh tuah usih. Gas pi khi Thailand ah Thailand ah kum nga ka um i ka um lio ah hi tluk in Tuluk nih hi tluk i Zakhain interest mi zei ruang dah ka ti i paper kan tial. Zakhain ram ka va kal. Khi gas a chuahnak tiang kha ka va zoh dih cu. Laiza ka va kal Chauhsing ka va zoh dih cu cu paper pakhat kan chuah mu. Khakha si Tuluk nih hin khi zei ka ti lai um, zakhat zakhat ah ralkap sin ah a ṭang tinak si lo amah i interest kha mah kha kha amah kha a zo bik ko rua tiah ka ruat. E, e cucaah cun ani cu an mah in ṭhawng lai ti sa a ṭhawngmi lei khi sinain kam khat lei ahcun atu na vun timi wah pawl cu amah i a thisa bak an si cu. Kokang e kan ti atu Mainla kan timi vialte khi amah a thisa lawng te an si ramri ummi an si cun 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 atu hi Zakhain ka timi zong cu business interest lawng lawng a si lo i India pi he an i ral tikah khan khakha si uh, Taluk hi cu uh, vei ah kanmah le zong ṭang kho ko. I a chini zo ti ko si a chini ko hol cu a chini zeitin kan le lai ka thei lo. Mizo holh cu a boruak a zoh hei te ri ko seh. Mizo holh ei mu. Ning zoh in. Te thi thi a thli hran a zoh ti ko seh. A thli hran a zoh ko rua te ka ruat. Sisala o vai ah tha ngai i tutan vai ah Security Council lei pang te kha na vun chim i mah lei tu iang iang ni hla sak dih hin kan vun pe than lai i mah Security Council lei pang te kha vai ah kan vun pe than lai i cu tu cu iang iang kha khat te hla saknak caan kan vun pe ta rih lai. Ok, thawng ka lawm tuk. Uh, tu ka mun sak ding mi cu kawl hla sele e cherry milk sele. Okay. တောင်ပေါ်မြို့လေးတစ်မြို့မှာမြို့မုံတွေကဆိုင်လာဒီအချိန်နဲ့သွားတော့မယ်နေရဟောင်းကိုထားခဲ့ပြီးဒါအနာဂတ်အတွက်ပါသင်ဆိုပြီးသွားခဲ့တော့လေလေမတရဘူးဝင်းနေလို့နေမေသွားမလားချစ်စရာမျိုးကိုရှောင်ပေးမလားတွေ့နေမှတော့ရှိသေးရင်ရင်ချင်းတန်စင်စားချစ်တဲ့ပင်တွေကြတဲ့တူတူပြောပါခဲ့ကြဖူးတဲ့ခွေးဘွားရဲ့ပြောစရာမျိုးလေးတဲ့နေ maybe လာချစ်တဲ့ပင်အိုသွားလေနေနာတကယ်တမ်းတောင်းလေးမသွားရင်လမ်းကတော့ရင်နေရမျိုးလေးတဲ့ဒီမှာငါတို့ဆောင်နေတယ်တောင်ပေါ်မြို့လေးတစ်မြို့မှာမြို့မုံတွေကဆိုင်လာဒီအချိန်နဲ့သွားတော့မယ်နေရဟောင်းကိုထားခဲ့ပြီးဒါအနာဂတ်အတွက်ပါနေဆိုပြီးသွားခဲ့တော့လေလေမတရဘူးဝင်းနေလို့နေမေသွားမလားချစ်စရာမျိုးကိုရှောင်ပေးမလားအတွေ့တွေမှတော့ရှိသေးရင်ရင်ချင်းပြန်စင်စားချစ်တဲ့ပင်တွေကြတဲ့တူတူပြောပါခဲ့ကြဖူးတဲ့ကလေးဘွားရဲ့ပြောစရာမျိုးလေးတဲ့နေ maybe လာချစ်တဲ့ပင်အိုသွားလေနေနာတကယ်တမ်းတောင်းလေးသွားရင်လမ်းကတော့ရင်နေရမျိုးလေးတဲ့ဒီမှာငါတို့ဆောင်နေတယ် စံမျိုးကိုရှောင်ကွင်းမလားတွေ့မှတို့ရှိသေးရင်ရင်ချင်းပြန်စင်စားချယ်ပင်တွေကြတယ်တူတူပြောပါခဲ့ကြဖူးတယ်ခွေးဘွားရဲ့ပြောစရာမျိုးလေးတဲ့နေမဲ့ပြီလားချယ်ပင်အိုသွားလေနေတာတကယ်တမ်းကြောင်းလင်းသွားရင်နိုင်ခဲ့တော့ရင်ရမျိုးလေးတဲ့ဒီမှာငါတို့ဆောင်နေတယ်လမ်းငယ်တော့ရင်ရမျိုးလေးတဲ့ဒီမှာငါတို့ဆောင်နေတယ် Hello tuk. Mak kho tuk yang yang na cungah kan i lawm. Kawl hla na sa kho te hnga maw ti ka ruat nan tu khat tu zan i khat nak na sak si. Tha khawh ning cu vai ah tan zong vai zong aw zong kha van tlamtling ngai ten na chuah ko i vai ah kan i lawm taktak ti kha vun chim ta ka duh i mati sia cun ka hin vai lei khan sui lei ah khan sui lei kan kal hlan te Security Council lei pang te kha vun UN lei te kha vun lut ta ri ko selaw cu ni cun a sui lei khan kan vun lut te lai i naite i UN Security Council resolution a chah biachahnak sung pechat a tuahmi biachahnak kha kan zoh tikah a mak ngaimi si maka kha i vui dang ah hin hi Burma kong he pehtlai hin tuan deuh na chim cangmi Taluk zong an si ah Russia ti bantuk zong nih khan an veto peng i zeihmanh khi biachahnak aa tuah kho tuk bal lo. Cucaah cun tutan ni biachahnak a tuah hi cu khuaruahhar ngai si. I cucaah cun atu Min Aung Hlaing cozah zong khi zei kan ti lai. Nikhat hnu nikhat in tlamtling lo chin lei a kal chin lengmang ko cang teinak lei a kal hlang chin lengmang ko ti zong khi a va fiang i cuacun a biachahmi chung te ah khan zeidah a tlangpi in vei ah sipuai phihnak kong deuh maw si maw zeidah a tlangpi in an biachahmi kha si ti te kha na vun kan fianh kho hnga maw? UN Security Council biachahnak tiah cungbik pa na chimmi kha khi a hmanmi si. Nan theih bantukin kum dang ni dang ahcun statement lawnglawng lawkaw an chuah khawh cu. I 2007 a si ko rua tiah ka ruat. Atu bantukin England le England nih ka draft atu i US nih a dirkamh i an vun chuahpi dakaw UN Security Council a zeidah lawng ah ka ti President Bush a tuan lio kha si i President Bush ka uar ngai cu kei cu i atu hi i cu than selaw i cu than kho selaw ka vote bak hnga ka ti mi si ka uar ngai i amah chan lio kha si i Taluk le Russia nih double veto an thah bak ko. He atutan hi zeidah lawng hau tiah ka ti i tutan cu UN Security Council pi i biachahnak resolution tipi kha um. Na ka halmi kan leh hlan ah UN Security Council le resolution biachahnak timi hi a sullam zeidah si? Statement he zeidah a dang? Statement cu a tampi an rak chuah ko cang cu mu. A dangdang Human Rights Council le General Assembly e tika a tampi um ko. Sinai Security Council i biachahnak resolution timi cu Mirang holh in cun a foinak legally binding a si. Biachah cangmi kha cu upadi zulh hrimhrim dingmi kha a si cang. UN Security, UN member a simi paohpaoh nih cun. I amah belte statement ah a sui kan statement kan nan rel ma rel lo dek Security Council statement kan chuahmi kha mu ka timi cu atu ta nih an chuahmi hi UN i Charter i chapter 6 paruknak cherchan in an chuah a nem deuh. Sinain an chuah khawhmi kha lawmh awk ngai si zeicahtiah NUG i Foreign Minister Daw Zin Ma Aung zong nih khin a fak deuh vun ti ah khan cun kam khat le kam khat le kha zoh a hau i ti a ṭha ngaingai. Atu i an chuahmi ah khan pakhat atu MOG tu kha cu US i Burma Act NDA si ka ti kha mu. Atu UN Security Council i biachahnak i a biapi ngaimi pakhat Cu thong a tlami nan chuah dih hna lai. Cu ahcun Daw Aung San Suu Kyi aa tel lai, Tamata U Win aa tel lai ti kha si. Khakha cu statement a si ti lo i phung he a ṭem cangmi, a ṭem chihmi biachahnak, Security Council biachahnak a si tikah khan a zulh hrimhrim a hau. Okay. Sinain nan ka hal khawh dingmi cu hal zong nan ka duh men lai tiah ka ruatmi cu a zul lo ah tah zeitin an tuah lai? Si. I, i mah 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 cu cu si ko a zulh a hau. Zeicahtiah UN Security Council i resolution timi cu upadi phung he binding a ṭem chihmi a si. A tuah hrimhrim a hau. A tuah lo ah tah Nanmah ma kan hal hna ka thei ti lo. Siseh, na vun na chimmi kha ngaih nuam tuk i tutan biachahnak cu mak ko. Mak ko. Amah ko um bal lo. Bal lo si. Um. Te cung bik pa um bal lo. Atu voi khat nak lawng si ko. Si. I vai ah zulh la zulh lo bak ding cu tang i cu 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 vai ruah len ve ko lai ti ka ruah i ruah len ko lai i vai ah zeitindah a kalpi lai ti tu cu kan vun zoh ṭhan lai i cun a zulh hlei lo ah khan cun nek i an va chah sang deuh i va chah ṭhan nak ding ca zong ah hin lam a ong mi khi lo pah mi ka lawhter i. Paruknak i a sang deuh cu kan nih cu pasarih ah chapter 7 in an an ti awk si kan ti cang. Kanmah vei nih cun camp Chin Association of Maryland mu nih cun chapter 7 nih an ti hau e kan ti. Cu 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 chapter 6 nak a sang deuh. E ma cu cu se o vai a vun fiang ngai i atu ah ka hin a sui sin Olivia sin ah kan vun kal than lai i ka leipang te zong khan a duh si le vun pe ve te lo ka hin chomu thun kong ma zei kong ma na duh mi te kha ma ka UN lei kong te kha vun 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 pe ve ta lo na duh sia cun ti bia mu. Okay, siseh, ah na lawm tata Pu Zo Tum Hmung biaruah hi na nuam tuk biachim na biachim mi zong hi ngaih nuam tuk i tuzan i na chimmi vialte le kan biaruahnak hi thawngpang ṭha lei deuh ah khin a tla. I ngaih zong nuam atu tangka bawmhnak US lei i a rak rami tangka bawmhnak siseh cun ka zawn i tunaite an vun chimmi mu biakhiahnak an neihmi hei ti te hna kha ram ca ram thlennak kan dothlennak ah hin thawngpang ṭha lawng te hi si thluahmah ko i kan atu tangka a kan bawmhmi kong he pehtlai in khan tlawmpal te kha kan viewer le kan mipi sinah khan tlawmpal te vun chim ka duhmi cu ti hi US nih hin a kan bawmh ko ramdang nih a kan bawmh ko na tein hi a kan bawmhmi hi i bochan in khan kanmah nih cawlcang kan hau lo tinak kha si lo atu a chim bantuk ah tlawm bik 136 million kha bawmh kha kan si ko na tein maka zawn kha i ṭhen cheu cheu ding kha si ka zawn Pu Zo Tum Hmung nih fiang te chim cang kha ka zawn CDM ah kal lai PDF ah kal lai NUG ah kal lai cun CDF zong kal lai kanmah nih a hal le cun kan hal khawh vial in khan kan sin a ra ding bantuk kha si i mah i chim ka duhmi cu mipi kha kan daithlan awk a si hrimhrim lo hi bantuk bawmhnak kan ngah lio tu ah khan thazaang kan chuah chin chin awk kha si tein khan thazaang chuah rih ko hna usih. Tuzaan zong ah khan ka zawn te hin kan Zelle number te kha 704 794 7628 kan rak tar mi te khan nan chawva kha tlawmpal te rak kan kua rih ko u. Tu zong ah kan viewer hi nan kan tam ngai te viewer vialte zong nih khan share zong khan rak kan bawm u. Tuzaan i Pu Zo Tum Hmung nih a kan chimhmi hi thawngpang ṭha dih si mi hi mi kip nih kan theih awk si kan thazaang ca zong kan hman awk si. Mah ca cun kan thazaang chuah rih ko hna si timi te kha vuikhat in kha vun nolh ṭhan ka duh. I kan U Thawng nih a chim cang bantuk in khan kan nih hi thlakhat ah khan vei million si ma kha oh sorry Tingkhat. Tingkhat tingkhat okay US dollar tingkhat in khan mah in khan cawlcang mi kan si mah khakha mipi pawl i nan thazaang kha si ko i kan dihlak in ṭangṭi hna usih law tu kum hrimhrim in cun kan neih thluahmah cang ko kan kal hna lai kan i zuam ti hna lai timi te kha vun chim ta ka duh i ka zawn te hin bia Olivia na na ka hal hlan ah na ka hal hlan ah ka vun chim ta lai mah na bia cu a ṭha ngai i okay vaya CDF Hakha nih kum khat ah ting khat nan ti te. Tu kum cu ting hnih nan chuahpi a hau. Thakhat ting khat si. O ma hman cu sorry thlakhat ah ting khat nan ti thlakhat ah ting hnih nan chuahpi a hau. Zeicahtiah kan khualipi nan si. Cun kan khualipi ahcun kan zapi pengtlang vialte kan um dih. Kan khualipi a si. Washington DC nan theih ko hna. I Hakha CDF zeitluk dah ṭhawn a biapi tuk. Kan ṭhawn deuh paohpaoh le kan thazaang um deuh paohpaoh le a kan bawmh deuhdeuh lai. Sinain US nih a kan bawmh lai ti ah kan hna ngam zeihmanh kan tuah lo si ahcun a chuh hmanh an kan chuh ṭhan men lai. Cucu si. Cucaah cun thlakhat ah tingkhat nan timi kha thlakhat ah tinghnih i zuam u. Cun kanmah zong rak kan chawn ve u. Inntung kan bunh lo nain kan khualipi pe si cu Hakha cu Hakha CDF a ṭhawn a hau. Oh. Sorry, Olivia, na chimmi kha a ṭha tuk i vei kha ka vun ka vun ka vun kal sual. Na biami kha ṭha tuk hringhran. I ka zon hin duhfa kauh tuk in kan rak au mi kha a sullam hrimhrim a um. Kan ṭan hrimhrim hna kha a hau mi kha kan rak nolh peng mi si. Kan au fatin te tlang kan au zan fatin te cu chawva pek a hauh zan zia kha kan rak chim peng ko lai. Cun tu zan i kan chimmi vialte kan thei a rak theitu vialte zong kha thazaang tampi nan ngah cio lai timi kha zumhnak ka ngei i Pu Zo Tum Hmung nih a vun nolhmi kha tuan deuh ahcun a luancia kum ah khan cun ting khat in kan kal atu cu ting hnih zong in khan kal ṭi hna usilaw cun tu kum hrimhrim a rauh hlan hrimhrim ah hin ral kan tei i kan ram sersiam ding kha i zuam cio hna si ti kha ka duh. Atu hi a caan cu vun kal dah ti pakhat te vun pet ka duhmi cu naite bia kan ruahnak ah khan kanmah CDF i kan ralbawipa nih a chimmi pakhat te a thei lomi nan um sual ah vun share ka duhmi cu atu Hakha CDF bawmhnak kan pek tiin khan tin hna hlah usih ati. Zei ruangah tiah cun Hakha vialte nih hin mipi vialte nih hin tangka kan pekmi hi kan ram kanmah kan inn te kan i sak tin i ruat hna usih tiah ati. Cucu bia hmaan ngai si ka ti. Tangka kan pekmi paoh hi kan khua kan ram remnak ca si. Cu kan khua kan ram cu kanmah i kanmah chan in kan tei hna lai cun kan tefa chan hna i an rak umnak ding le an remnak ding an tlonlennak ding ram kha kan ser hna kha si ko. Cucaah cun kan zaang oi hna hlah usih, thazaang chuah kho hna usih timi te kha vun nolh ka duh. I biahal ding hi ka ngei na tein ka hal hlan te ah khan ka zawn hin Esther kha hlasak kan vun sawm ta lai i ani hi saupi ni kum in khan vei amah vei rian herh le cun thlacamnak te hna khan a kal i saupi a kan ṭhutpi kho ti lo a aw zong kan ngai tuk le Esther nih hla kan sak piak di lai i mah di cun keimah nih khan Pu Zo Tum Hmung kha biahalnak ting ka rak pe ṭhan ti lai. Esther sinin hla kan vun ngai ta rih lai. Siseh ka lawm. Ka sak dingmi cu chan karlak ah kan nau e timi la tiang si lo. Chan karlak ah kan nau e tuk lo maw kan lai tlang ram zung ceu ter kho tuval nan um rua lo a kan peng tu siangpahrang bawi chan e lio bangin khuaza kan Laimi lungfak in run tang ah khuaza kan Lairam kulh cu ram sung ceunak zuam leng le val rualnak Zocin ru khuri luai mai rawk lo ni bang tlang se iang ngei kan lai ram hi hun cuai len awk i a kan pen kan lai tlang lungkam lo thli ten tei rial lu val rual na Kawl catang do som lei kai ong val nan tam ko ho maw lungkam lo chun cha bang dir ve lai khua za kan Lairam kulh chung ram zung ceunak zuam u leng le val rual na Zocin ru khuri luai mai rawk lo ni bang tlang se iang ngei kan lai. Laitlang hi hun cuai len awk i. Atu caan ṭhangthar val le no ni le len rual hna in rep len hna cung hlei uk pek mang bawi nih nanmah maw tin fim val rual lo biak chin sang kan si vung ti lo kan sem nak ram ceu ter ve lai khua za kan lai ram kul chung ram sung ceunak zuam leng le valual na zo chin rung khuri luai mai ruak lo ni bang tlang se yang ngei kan lai tlang hi hun chuai len awk i kan semnak rai thli tlai cio pei kan si kan lai mi sang uk chin kan duh lo mi tei chan khen u za u khua khan nak mun tual ko se law kan lai tlang khamawt thlavang di ceu cung kan hluan cang lai khua sa khan lai ram kul cu ram sung ceunak zuam u leng le varual na Zocin rung khuari luai mai rawk lo ni bang tlang se iang ngei kan lai tlang i hun chuai len awk ni. Kalo. Nau Esther a ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. E a si ahcun ka chim cang bantuk khan biahalnak kan rak pe rih lai i ka hal hla te khan comment zong in khan biahal ding te nan rak ngeihmi le cun mi hi deuh hi cu fiang deuh in rak kan chim piah seh fiang deuh in rak kan chim rih ko seh ti nan duhmi tete kha cu comment ah khan rak hal u law cun ka hin kan in hal piak te hna lai ti zong kha vun chim ka duh. I ka zawn hin pakhat te hal kan duhmi cu bel dang pi zong a vun lo na tein naite November na 13 ah khan 2022 ASEAN Leaders Summit a um i mah ah khan Myanmar crisis kong kha tampi an ceih lai timi kha zumhnak kan nei. I April ni 24 2021 ah khan Five Consensus timi kha an rak chuah cang i Min Aung Hlaing nih a zulh ding in khan rak chuah piak. Sinate tu hi kum hnih dengmang si cang i a rak zul lo. Mi hi a zulh lomi kong ah hin ta zei bantuk dah ASEAN leader pawl nih hin ceih ṭhannak an nei maw? Cun a zulh lomi kong ah hin ta dan tat ding siloah biakhiahnak tah an ngeihmi a um maw? Mah kha kong te khan na kan chim ko hnga maw? ASEAN nih hin anmah Min Aung Hlaing te an i ton hnu ah khan atu na chimmi Olivia five point consensus an timi kha a zulh awk kha a zul lo. Amah belte ASEAN chungah hin a poinak cu khi Cambodia hei ti bantuk an hei um atu Thailand zong cu an hei um tikah khan cun anmah le an ram i interest kan timi Kawlram chungah business an tuahmi hei ti bantuk zong kha um tikah khan ruahnak bantukin thil kan kalpi kho lo. Amah belte thil thar ummi tu cu atu ah hin Indonesia hi a ṭang chin lengmang cang. Malaysia hi a ṭang chin lengmang cang. ASEAN kan timi chung Indonesia, Vietnam, Cambodia, Singapore, Thailand khan ha khin thazang taktak a ngeimi cu Indonesia le Malaysia hin si. Anmah nih hin tu an lungfak chin lengmang cang. Zeicah tiah cun Indonesia cu vawleicung i Muslim ram ah a ngan bikmi si cu mu. Malaysia zong cu Muslim ram a si i Rohingya kong ah khin an lungfak ngaingai. Atu US acozah le bang nih khan cun Rohingya kha genocide ti bak a ti cang i atu Rohingya lo ko Malaysia refugee bak lak cang a lak ta cu kanmah Chin le Kachin a dang kan lak mi si Rohingya bak refugee US nih a lak ko. Kha dirhmun kha si tikah atu hi ASEAN i che hi Indonesia nih a vun tlai cang lai. Maw a tlai cang dik. Mah kha si i Indonesia nih a vun hruai hna hin cun kan kan hnabei ca se deuh. I vawleicung politics tlawmpal te kan kan kal tuah lai. Hi bantuk i buaibainak um tikah hin innpa chakthlang kha hna hnawh ma hnawh lo ti kha a biapi. Atu i UN Charter i chapter 7 ka timi kha innpa chakthlang caah vawleicung caah khi khi security le daihnak kha peace and security kha daihnak le himnak kha hnahnawhnak a pe maw pe lo ti kha tahfung kha um. Cucaah cun ASEAN nih hin an au hrim a hau i khat cucaah US hrim zong hin ASEAN in bia kha a chuah lengmang kha duh. Cucu Indonesia kha ASEAN chair kha a si cang lai a si cang a si cang maw si cang lai ti tu kum ma hin cu mu khate kan hne bei sei deuh ko cang. A si ahcun mah ti na chimnak ah khan cun atu i Min Aung Hlaing nih mah five point consensus kha a zulh lo zongah khan ASEAN nih uh, zeihmanh action a la kho a la lai lo tinak maw si hnga? Uh, umtu ning cu uh, ASEAN nih biatak te a vun holh ahcun atu Tuluk ca zong ah khan a ṭanh ding kha a lam kha a pit bi chin lengmang. Russia zong cu ti ṭhiamṭhiam si ca Tuluk cu investment tam tuk a ngei cu ASEAN ah mu. Cun vawlei cungpi hi zei ka ti lai vawlei cung ka hmuh ning hi group hi pahnih lawng nung tiah ka hmuh ko cu kei cu. Democracy ram a duhmi, human rights a duhmi ram, market economy a duhmi ram, US. Cun mah mah bantuk a duh bak lomi a cunglei bak i vei ah hruainak i kal ko i dictatorship i a duhmi atu Tuluk le Russia. Zoh i law a vei khi an hawikom an nau le khi va zoh tu ala North Korea hei ti bantuk Iran hei ti bantuk kan si ko cu mu. Kha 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 si i ASEAN nih patak te a vun au ah hin cun US ca zong hin tlangtlaknak khi a lam khi ong deuh. ASEAN nih fak deuh in a vun au ah khan cun atu Taluk zong nih hin a dirkamh ding kha a lam kha a bi chin lengmang. Russia zong cu ti ṭhiamṭhiam. Cucaah atu tan i UN Security Council biachahnak zong ah hin ka ruahnak ahcun ASEAN aw an hi zeimaw zong zong an ngai pah zong si lai. Cun atu ka ti bantuk khan an sual tuk cang. Mi online sual tuk zoh tu law hi hi tluk in an khangh mu. Hi atu ni zan ti ni zong ah Kachin i pastor pa Reverend Dr. Samson kha an tlaih ko kha mu. Kan nih kan lungfak tuk i Washington DC ah khan tanzung hmai ah khan sanda kan va piah. American Baptist Churches USA pi headquarters pi GSP ra GS a thing ve Reverend Dr. Roy Medley ara GS Dr. Jeff Woods ara hi AGS Kansas in ara Indiana in ra an ra hna cu kha si um, an sual tuk cang i cucaah cun ASEAN zong nih hin atu bantuk a ṭan lengmang ding hi a har a har ngai cang tiah ka hmu. I a biapi tu cu tu ka ti bantuk khan kanmah nih khan ASEAN lawng lawng bochan lo a biapi bik in kan khualipi Hakha Hakha CDF nan aw an kha mah kha kha thei thei chin lengmang ka hau. Zoh ko usih Ukraine kong zoh ko usih. President bak nih dakaw US ah ramdang ah kal tli ko law zuang ko law an ti anu nai sai lo pi khomh ko cu mu an nu hna kha a hmasa khan a rak thla Congress bia chim kan hnu zat ah naite ah khan amah kha a ra i bia chim atu kir ṭhan cang cu cucaah cun dakaw US nih cun biatak te a dirkamh kanmah hi million 136 ca tlawmte si chin tlak si lo kanmah lawng hman rak kan pe selaw kan hmang dih lai lo oh sorry kan hmang dih lai lo ti kan hman ding khi a kan za lai lo sinain atu i politics a kan bawmh phaisa a kan bawmh tikah khan atu nakin fak deuh i kan ṭan kha hau. Si. Atu ah khan tu ah cun ASEAN cu vei a tangmi bantuk khin a va cang i atu US bawmhnak hi kan vun hmu si kaw atu ahcun UN UN Security Council resolution zong cu a um cang. Mah hin Russia nih hin hriamnam hi Kawlram Min Aung Hlaing hi a bawmh peng rih hriamnam hi a zuarh peng rih tu tiang hi mi hi ta US ASEAN leader pawl nih hin cun vun stop awk khi thlauh awk khi a ṭha maw siloah US nih khin ta vun i thlak i Russia kha Kawlram hi hriamnam zuarh ti lai ti bantuk tuk khi bantuk lei khi nawl peknak nawl ngei maw cun a ngeih a si ahcun atu hi Russia le Ukraine thawngpang zong cu a va um i mi khi khi dah Russia i hriamnam i a phawtzamh ning le a zuar ning kha US nih khin zeitluk in dah aa thlangtlak khawh Kawlram kong ah hin dah aa thlangtlak kho ma ma kha rak let ta lo fate. Lam pahnih um, lam pathum um, lam pakhat cu atu na ka halmi ka ṭha ngaingai. Atu i Burma Act kan timi NDAA 7776 a khan Tuluk le Russia kong aa tel. Tuluk le Russia nih hin Kawlram hi bawm hlah seh a bawmh a si ahcun kan duh lo timi kha a foinak la aa tel. Cucu amah US lawnglawng hin a ti bak ko. Russia le Tuluk hmanh a ti hna cu mu pakhat. Cun UN Security Council ah khan si rih. Atu ka ti bantuk in atu i biachahnak an tuahmi kha a zul lo ah khan cun a ra lai. Kha tikah khan US le a hoi le cun atu i ASEAN zong nih khan an ti khawh ṭhiamṭhiam. Khati si ah khan cun a lam kha a bi chin lengmang. I mi online te hi foreign policy cu an thei ngai ve cu. Mu underestimate tuah ding an si lo. Cu ca cun ko Russia le Taluk hi ṭha te a komh lengmang ve hna cu. UN Security Council ah veto an ngeih ca dakaw a komh lengmang na atu Russia zong khi Russia tu cu meithal a si cu mu atu kan ruahnak ah cun atu vanlawng e a hmanmi le pilot zong khi Russia nih tel kho cu cawnpiak ko hna cu ka fiang mi si ko i khate va tuah tikah khan hoi ko mo zong si kam khat le ah cun a phaisa hmuhnak zong si ve cu va zor va zor lengmang tikah cucaah cun dakaw mi online te na Russia cu an thlah bak lo atu le tu a va kal lengmang nak kha a caan caan a Putin hmanh a va tong kho lo ka mu ram pakhat pi kha kha si Taluk zong a kawmi cu za kan mah zong kha kan smart ve a haunak cu atu bantuk US lawnglawng hman kha si loin EU le Norway Denmark lei Canada lei khate khin kan cawl cio kha hau. E vaya UN Security Council zong a ti khawh. Tahchun ah US Security Council atu chapter 7 ka timi kha arms embargo timi a tel cu meithal na zawt lai lo ti kha tel cu. Economic sanction a tel cu economic sanction timi cu a rawl ei a pakan kong kha si lo a phaisa hmu meithal a cawknak kong kha si cu. Atu naite VOA a chimmi Kawl nu vei kha vei amin cu ka van philh cu duh bu hmu cin ka chimmi cu Kawl ralkap nih vanlawng i kahnak nih aa timhnak ah hin ting hnih le US dollar ting thum karlak a dih e ti cu voikhat te ah hin mu tam ngai cu. Cucaah cun Min Aung Hlaing kan doh tikah a lam kip doh a hau i tu zaman tu kan fale tete nanmah zong hi kan nan aumi zong hi nan doh usih i mah khakha Min Aung Hlaing kan doh tikah khan a lam kip doh a hau. A phaisa hmuhnak zong kan doh a hau i cun a meithal zong kan doh a hau i a vanlawng zong kha a zuan khawh lonak ding kha a vanlawng i a rak zong i kan hrawh lai ti dong kha ruah ding kha si lo an ti cu mu. Vanlawng a zuan khawh lonak ding cun a datsi hna kha a hau, a pilot zong kha a hau, khoika dah vanlawng an chiah kha bantuk zong kha technical kha a tampi um tiah a theimi nih cun chim ko hi ta. Si. Si. Sin na chim i a ṭha tuk hringhran. I pakhat te nolh chap ka duh rihmi hi cu atu hi tangka bawmhnak cu a vun um i HR 2617 ah khan tangka bawmhnak ding cu a um. Natein makha tangka bawmhnak lawng kha si loin khan hriamnam bawmhnak khi tah amah hriamnam hrim in atu. Oh, sorry. Atu Hakha nih PDF, oh, CDF si ah Min Aung Hlaing kan dohnak ding caah hin amah hriamnam hrimhrim in bawmhnak lam khi ta um maw? Mah bantuk kha. Ukraine kong hi zoh lengmang ko usih. Mu Ukraine hi news a relmi le tahchunhnak ah Washington Post maw New York Times maw rel ah khan cun kan hmuh ko. Atu hi cu hriamnam tiang a bawmh ko hi cu. Sinah aa thawknak cu hriamnam a bawm lo. Kha kha kha. Aa thawknak cu phaisa te he hi bawmh ko. Sinain president nih khoika hmanh ka chuak lai lo hei ka phomh hau ko tiah a ti i an rampi nih an doh tikah khan cun atu cu meithal a bawmh ko cu. Kannih kha technical assistance kan pek lai ti a sang taktak si ngaite ti ahcun non lethal assistant timi cu a voikhat dah hi level cu a sang tuk. Amah belte Olivia a kan hruaite a kan hruaitu hna nih a lak zia khan thiam a hau. Khamnak hmanh kha kanmah nih kan cohlan lo a si ahcun si kho lo cu mu. Cu ve bantukin a kan pek cang hi a lak zia kha a hal zia kha thiam a hau. Rawl ei awk kan ngei lo hi zangfah na rak kan bawm u ti kha si lo. Nan dohthlennak a hman, meithal nan tlaihmi a hman hi, Min Aung Hlaing nan dohmi a hman hi, kan bawmh hna hi, phaisa ka timi hi a hman ruah si hi, phaisa lo lawng si lo hi, ka thluak dawk ka chuah cang lai hi ti cu. Taliban an doh kha, Afghanistan an doh kha, an thluak in pen bawmh hna cu. Cun US cu Security Council longlong biachahnak kal hei lo pi Iraq kha Saddam Hussein a doh kha UN Security Council a la hmasa lo, hnatlaknak a hmasa lo. Cucaah kan statement ah khan like-minded partners ti a hman i a ṭha ngai ti. Kei kha kha US cozah ka chim lengmang hna kan i ton paoh ah Security Council lawng ti hlah like-minded partners team amah le a ruah ruahnak aa khatmi a hawikom he ko a kan duh cu a tuah khawh ko cu. Cucaah like-minded partner zong atu kha a telh cang cu. He a lam options kha tam nawn kha a chiah ko. Amah belte kanmah nih dah kan doh taktak lai maw? Tunak ka fak deuh kan doh lai maw? Kanmah kan doh huam lo kan ṭhut ra kan bawmh lo ti khan a kan bawmh duh hrim lai lo. Nanmah cu kanmah cu kan si ko cu phaisa timi cu tax kan pek mi si cu mu. Ho nih dah a duh lai i? Si a ṭha chin thluahmah na, na kan lehmi pawl hi a ṭha chin thluahmah te leng hin cu a ṭha chin thluahmah mipi vialte kan tha. Cun atu i hmai a kal thluahmah mi kan ralkap pawl thazaang zong hi a si hrimhrim lai timi kha ka zumh ko. I kanmah Rungtlang aa thong Rungtlang aa thong team zong hi vei thazaang na kan pek lengmang i kan i lawm tuk hringhran. Mah nak hin kan i zuam deuh rih lai, kan rak au peng rih lai. I au tam deuh nih au kan herh i hi thawng hi mi kip tam deuh sinah thanh kan hau rih timi hi kanmah zong nih kan i fiang. I thawngpang ṭha si ah thawngpang chia si ah mi kip nih kan theih awk a si i rian kan ṭuan ṭi awk a si timi kha atu na kan chimhmi vialte hin kan i fiang i atu zong cu na chim bantuk cun Ukraine kong he pehtlai in kan vun zoh ah khan cun tlawmpal ah hriamnam in bawmhnak zong kha ra hrim lai timi kha zumhnak kan nei i vei vun dah khawh si timi kha ka vun ruat i Kan cawl a hau cu Olivia kan cawl a hau cu mu kan khualipi a simi Hakha min aa bunhmi nih khan nan cawl a hau cu. Hakha cu kan si cio hna cu kan cawl cio a hau cu. Kei zong rak ka sawm u. Kan telpi lengmang hna lai. Nan ka sawm paoh ahcun mu. Zeicahtiah Washington DC nih cun khuate lei zephai cu a thei lo cu. Keimah nih zephai khua ka si e ka ti a ngai hmanh ka ngai piak huam lo. An mithlam an cuan te zephai can hmu kho lo cu. Dongva kong hna zong an thei theng lai lo. Hakha cu an thei cu. Falam cu an thei men lai zeicahtiah Hakha kalnak lam dawk a phiat cu. Mu Chuncung cu an thei men lai. Oh, khualipi a phiat cu ti nam an thei men lai mu. Sinain Palewa kong hna cu an thei lo kho men cu. Cucaah cun inn a kang tik zongah cawka in meikhu a chuahnak in innpi in meikhu a chuah ahcun a kangh ning a ṭha cu. Lo duah tik zongah inn a lo duah tik zongah khan meikhu a ṭhatnak kha a chuah ah khan cun a ṭha. Cucaah cun kan khualipi simi Hakha Hakha cu UN Security Council zong nih a theih, England zong nih a theih, Russia zong nih a theih cu, Tuluk zong nih an theih. Cucaah vei Thazang kan chuah deuh ko hna usih. Si. Ṭha tuk hringhran. I bia hal ding tete kha ka vun ngei thluahmah rih ko na te kha nika zong U Thawng kha caan karlak te caan ka vun pek ta lai i cun U Thawng nih bia hal ding te a vun peh lai mah dih in khan keimah nih caan ka rak lak ṭhan te cun biahalnak kha kan vun peh thluahmah rih ko lai timi kha vun chim ka duh. I oh U Thawng nih a vun lak hlan te ah khan ka zawn nih kan viewer zong khan nan rak karh chin thluahmah i ka zawn hin Pu Zo Tum Hmung hi nanmah kudai nih bia nan ruah khawh lo zongah khan biahal nan duhmi kha comment a rak ṭial hrimhrim u. A sunglawi tuk. Cun ruahnak hal sawsawh nan duhmi si ah mi hi deuh hi fiang deuh in rak kan rak kan hrilh phiah timi nan duhmi tete zong kha comment a rak ṭial hrimhrim u. Ma cun ka cun halnak kan nei lai. Anih hi vei a biachim zong ngaih nuam tuk i a chimmi pawl hi ka ngai ka ngai duh tuk hringhran mah ca khan rak hal rih ko u le atu cu thawng sinah caan ka vun pek ta rih lai. Siseh Olivia uh, na cungah tampi kan i lawm. I uh, vei kha kan CDF lei le vei lei ah kal tuah usila. I kan Hakha CDF zong cu an si khawh tawk kan an cawl i tu hi kan mah zong uh, ticun kan hei DRP lengmang hna global level in khat ah ting khat hi an kan sui piak mi si. Tu tiang te hi cu mipi hna nan tangka thawhnak mipi hna an thawhnak thawng in a tling lengmang rih. I kum thong hnih le kum 20 le kum thum zong hi kan si khawh tawk cun atu hi budget he zei he kan i kal cuahmah lio a si. I kan hei chim duhmi cu tutan kan dohthlennak umtu dan hi kan Burma tonbia um bal bak lomi si. I khi dohthlennak amah le uknak a chuhmi tete hin cun rak doh kalh pah lengmang dohthlennak tuah hi cu a um lengmang ko nain tutan tluk i a power a ṭhawngmi dohthlennak hi cu a um bak lomi si. Cucaah cun nangmah na hmuh ning ah hihi kan dohthlennak hi kan mino hna an thinlung put an khuaruah ning meithal hmanh hi tlamtling in an i zal kho lo na te chai le ṭolhṭang hna in ralkap doh duhnak thinlung put khi zei kan ti lai kan thih zongah kan nun zongah a dik lomi a hmaan lomi kan doh hei ti bantuk thinlung put an ngeihmi tu mino tete kum 20 hrawng kum som vai kum 20 in kum 30 karlak pawl mino an thinlung put khuaruah ning hi vai ah aa dang ngai te si. Hi zawn hi nangmah nih zeitindah hi hi kan dohthlennak hi tluk tiang i kar hlan khawhnak a sullam le atu mino hna kan an thinlung put hi nangmah na hmuhnak in zeitindah hihi kan ram dohthlennak ah hin hi tluk hin zeitindah a power a ṭhawn khawh i hihi zei ruang bik ah dah hihi mino hna thinlung hi tluk hin hawng hin zei nih hin dah ser bik hnga ti te kha na vun kan chim kho ve hnga maw? Atu atu ka ti bantuk khan an sual tuk an sual tuk hringhran. I February thla 2021 i khati khi ana an ting an sual tuk. Cu pinah kanmah Hakha khualipi zong ah tutan ah kan mino hna ka fak ngai hna mi tampi cu university a kai cuahmah mi zong an si university a dih mi zong an si ka tu ka fale tampi an i tel ni tel hna i ka chawnh hna te an thinlung ka ruah a si a mak tuk cucaah ka fak ngaingai hna ka upat ngaingai hna atu i CDF a si CNA an si ah an nun pakhat thap kha an siang cucu pahnih te lawng ka chim lai pakhat cu lungkhar kong kha Lungkhar ah khan Hakha CDF an ṭang, Zophei CDF an ṭang, Thantlang CDF an si, CNA an si. Zeihmanh khan ṭih lo. Ma ka theih. Zeicahtiah kan khua khi Hakha lei ka kal ah khin atu Lungkhar lei kha kan kal cu Zephai khin kan rak ra i Congthia, Congthia khin Kucha, Kucha khan na ka tu lung lungkhar lei khe kan rak zuang e ti mit a si chu mu. Kan i kan chan ah kan ke to kan kal cu. Ka se kha rong rong ka cu ka thei ngai ngai i ral boi boi bo thum rong rak ka pe hna salo comment da ka tuan kho lai ka ti mi si kha rong rong ka cu mu. An ti pak lo cu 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 pakhat. Nikum ah khan kan tupa te Thantlang CDF ah minung pathum an thi ah khan amah kha tel. E, a ruak hmanh kha a ruak kha an tuam dih i zoh ngam ding kha si ti lo. Zephai ah khan nu le pa khan tli ve i Zephai kha a ruak kha an vui. A nu le pa cu Zephai si, sinan Thantlang ummi si, Thantlang ka si ti. I ka nunnak pe ka thap cu tiah a ti ko. Ziah CDF ah na luh an ti. A kan tei hau, kan nunnak ka thap hau a ti ko. Cucaah atu tan i CDF, CNA kan fale nusal ṭha pasal ṭha an lungput hi kan uar taktak hna. Cucaah anmah thawng in kan tei hrimhrim lai ti kha ka zumh. Cun a pahnihnak ah mah kong he pehtlai in uh, NUG i uh, Tamara Duala si zong i kum hramthawk i uh, vai kha uh, mekhun ah khan a chim ka theih i cun kanmah kan CNF chairman pa zong i a chim i biapi tein kum thong hnih le kum 20 le kum thum hi a biapi ngai i cun cu bantuk in hriam a rak tlaimi kha he tiah PDF, CDF ti bantuk mino tampi zong anmah le data laih in kan ti lai cu anmah le umnak hmun cio he an tho cio hna i kan lungrual kha a biapi ngai te tiah ti i hihi kan teinak ding ca biapi ngai te ti hi zawn he pehtlai hin tah nangmah lei nih zeitindah thapeknak na vun chim khawh mi hnga maw? A ruang cu tu hi kanmah zong hi kan mino nih an kan zoh ngai, tu kan view hi Hakha he tam bik lengmang si tawn i kanmah zong kan i lawm ngai. Zeitindah an zoh khawh deuh nak hnga ding ca zong hei tu hi YouTube hei ti bantuk tete zong kha kan vun vei pa i ca cun Hakha zong hi zoh mi an tam ngai theo tawn i mah cu te cu zeitindah lungrualnak zeitluk in dah tu kan ralhrangpi kan tei khawhnak hin a biapit timi te kha na vun kan chimpiak kho hnga maw? Kan lung aa ruang lo ah kan tei lai lo cu fiang ko. Kan lung aa ruang cu kan tei lai. Kawlram level le kan lung a ruang hau. Zeicahtiah Karen nih saupi a tuk cang. Kum 70 leng lo. Kachin cu ti ṭhiamṭhiam. Mun an si. Atu zong ah Kachin le Karen lawnglawng nih an tuk si ah khan har ngai. Kanmah nitlak lei Zakhain le Chin zong nih kan tuk hau i nichuah lei Karen zong nih an tuk hau i a thlang lei zong cu lawng hmanh si lo Kawl pawl nih PDF nih Naypyidaw taktak an tuk khawh lo zong hmanh ah Rangoon le Mandalay zong ah meithal a puah a hau. Sakain a puak cuahmah cang ṭha ngai. Makui zeimawzat a puak cuahmah a ṭha ngai. Khati i People's Revolution an timi pitu ṭawhlan hi mipi vialte kakep i kan thawh ah khan kan tei lai. Cuve bantukin kanmah Laitlang level zong ah kan lung a ruang hau. Lungkhar kong ah kan lung a ruang ngai lawmh awk ngai si. E atu ah CJDC timi kha um i CDF le CNA vialte kha CJDC a hmun kha te an i fon dih i a ṭha ngai. Khatakhin uh, mi online kha kan tuk cio a hau kanmah le hmunhma in a biapi tuk. Cuti i lungrual loin kanmah tlang khat lawng lawng tuah tlang hnih lawng Hakha Hakha peng lawng ni tuk hi Palewa lawng nih tuk a dang dai te ra um ti kha si kho lo. Cucaah cun kan Chinpi ne vialte kha Tidim zong biatak te an tho, Falam zong an tho, atu Winji cho ve ah kong khan na vun chim ma khan tan tini ah khan thlacamnak kha kan ngei. Winji cho a tel cun yayi tamata duwa la sila ha tel i mah ahcun Winji cho kha bia chim i chim i cu tumi kong kha chim cu Chin nih tumi nu ko an tuk ko cu a ti. Mah hnu ah khan kum thar ah khan ve amah Winji cho zong aa tel cun CRPH okatha zong adang zong mah lio zong cun zei chim hoi ti ahcun Chin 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 pawl nih tumi nu kan thok hmasa cu a ti a kan fak ngaingai a hman taktak cu. Tumi meithal saki kahnak vate kan kahnak in dakaw kan fa kan nalo nih kah ko hna cu. Cucaah cun atu ah hin ral hi mi online kan ngei. Mah mi online common enemy pi kha mah kha kanmah le umnak hmun cio ah kan ṭang cio hna lai i kan lung a ruang hau. Pakhat le pakhat kan i bawm hna lai. Hakha kong ka chim ṭhan lai. Hakha ka hmuh kan hmuh ning hi tin a si awk si. Hakha inntung a bunhmi hna kha Hakha nan si. Cu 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 nanmah kha biatak tein nan ṭan awk si. Cun Hakha ah inntung kan bunh lo zong hmanh ah Hakha cu kan khualipi a si. Ahohmanh kan luat lo. Pathumnak, Rungtlang i hni chau chau 266 umnak pi a si. Hipi hi biatak te doh a hau. Cucaah cun Aho paohpaoh kha kei Hakha inn tung ka bunh lo pi ti ding si lo. Hakha kokek ka si lo pi ti ding si lo. Kan khualipi si i aho paohpaoh nih kan dirkamh a hau i Washington DC zong nih Hakha ta zeitluk in a cawl. Vawlei cungpi nih an zoh ding kha si. Siseh ṭha tuk na vun kan chimhmi. I mati sia cun kei ka like Olivia sin lei khan vun kal ta ṭhan lai i Olivia tu kha caan ka vun in pek ṭhan. Siseh, ṭha tuk hrim atu hin ka zawn hin CDF hei ti mu kan kan vei kan rianṭuan mi paoh hi mino tete kan si ah cun upa kan si ah ramdang ramleng minung kan si ah cun hruaitu vialte ramkip vialte nih hi Min Aung Hlaing zeitluk in dah a sual le Min Aung Hlaing hi kan doh hrimhrim a herh timi kha ho paoh nih khan kan theih kan ṭangṭi hna i atu ah khan capo phun san ah vun chim ka duhmi cu ASEAN Special Envoy Prak Sokhom Tasura mah nih khan vei Saturday News ah reporter sinah a chimmi cu vei kei su Kawlram Kawlram kong i crisis cu Superman hmanh nih a save kho ding salo ta khan a khamh kho ding salo ta khan a rak chimh hna i maka kha kan i chuak ngai i atu ah hin kan mah nih hin kan tei hrim lai Min Aung Hlaing kan tei hrim lai i Kawlram crisis hi kan thlak hrim lai timi zumhnak ka nei ma cun Superman nakin mi te hi kan ṭhawng dih tunak a si. Se ṭha tuk ka lawm tuk Olivia kha bantuk kan fale nih kha bantuk ruahnak nan ngeimi kha nan lungput kha biatak a si ka thinlung ka chim ka lawm tuk ka lawm tuk. Te atu ah khan caan karlak te ah comment ah khan kan rak kan rak fial hna bantuk in khan ka zawn mipi lei in comment biahalnak ti kha rak um i ka zawn hin pahnih a um i mah pahnih te kha ka vun in hal ta lai. Ka zawn hin comment in an rak ṭial mi si i Thawng Lian Khar timi nih khan a rak a rak ṭialmi pahnih si mu. Okay, a pakhatnak ahcun NDAA bawmhnak kha atu PDF kha bawmhnak ah aa telmi um, a si maw ti si men lai. Cun a pahnihnak ahcun NUG kuttang i a um lomi kha atu bawmhnak kha tah zeitin a si lai, an bawmhnak kha an co kho ve lai maw a ti mah a halmi te kha zaangfah tein rak kan lehpiak law. PDF aa tel maw? Yes, PDF aa tel. NDA Burma Act chungah PDF aa tel. Cun atu i bawmhnak kan timi ah NUG lawnglawng si lo. Ka chim cang kha CRPH zong si, PDF zong si, CDM zong si, EAOs kan ti meithal a tlaimi vialte khan i tel dih. CSO tiang cun kanmah bantuk i Min Aung Hlaing a sualnak kha ṭha te documentation tuah i vei ah tazacuai a timi zong kha ka bawmh lai tiah a ti i tazacuai a timi cu an um len hna i kannih tu cu bawmhnak zong cu kan i hal rih lo kha an i tel dih. NUG lawnglawng si lo CDF, CNA an i tel. Cucaah na ka hal lomi pin le vun kal ning law atu ah CDF le CNA an i funnak CJDCC bu 18 a dang zong bu kha bu hnih um. Mah nih khan atu bawmhnak kha zeitindah kan hmuh khawh lai, kan tuah lai. Hakha CDF lawnglawng si kho lo, Thantlang CDF lawnglawng si kho lo, Zophei CDF lawnglawng si kho lo. Ṭha te i CJDC kha an ṭhut i an i ruah hna kha hau. Cu lawng si lo, atu adang politics sian pawl khan um mu politics tuahnak ah cun infrastructure an ti i vei le sizung kong hna lam le su kong tiang kha mah kha kha kan bawmh hna lai ti kha a timi kha si. Siseh, a ṭha tuk hringhran. I maka zawn ah khan CAM kong kha tlawmpal tin na vun tel i maka zawn ah khan chikkhat te vun pial ta i in hal ta ka duh. I CAM nan rianṭuannak hi kan chim bantuk in statement nan chuahmi te siseh, nanmah i nan nan page kan vun ti lai ma maka zawn i nan website te kha kan rak zoh tawn i nanmah i nan rianṭuannak te kha kan rak zulh tawn i kan in upat tuk hna tuzan i ka chim cang bantuk khan nangmah kutai biaruahnak caan kan ngeih zong hi kan lung aa lawm tuk hringhran i kan i lawm tuk. I mah si ahcun CAM i nan rianṭuannak ah hin atu zong khan na chim atu Min Aung Hlaing taza kan cuai cuai ding kan i zuam te nan ti ah hin nan rianṭuannak hi zeitluk in dah a kau i vawlei cung i hruaitu upa pawl he hin ta zeitluk in dah pehtlaihnak nan ngeih cun mah nan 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 mah nan organization fate fate din na chim rua kha fate te fate Si mah nan organization a fate te nan ti ko na hi nan rianṭuanmi le nan i timhmi hi a sang ngai i atu kan dothlennak ah hin a biapi takmi pakhat si. Mi hi ta zeitluk in khin dah rian nan ṭuan, zeitluk in ram mi zeidah ka ti lai, ka zawn i uktu bawi pawl he zong US lei hruaitu upa si ah, Kawlram lei hruaitu upa si ah, NUG he zong zei bantuk tiang khi dah pehtlaihnak nan ngei i nan rianṭuannak kong te kha tlawmpal fiang deuh te kan na kan chim kho hnga ma? Atu ka ti bantuk kan nih cu a fate kan si. Pathian nih a kan dawt caah Washington DC ah zung ngeih hi a har ka ngaimi si. Ka rak i zuam lengmang. Pathian sinah thla ka cam i atu ah Washington DC Baptist Convention an zung khi 16 Street ah khin a um i mah ka ah khin room pakhat te khi kan hlan ve mi kha si. Anmah Washington DC Baptist Convention upa te nih khan rak kan zaangfah hna hlah cu zung zong khi a ngei kho ding khi kan si lo. Cun atu bantukin Washington DC zung kan ngei khawh hi US i ummi Khrihfabu bu 70 renglo nih khan an kan bawmh. Anmah bawmhnak thawng an si. Anmah nih Washington US i ummi Khrihfabu bu 70 renglo kha nanmah kha um hlah u law zung hi kan dirh kho lai lo. Zung dirh hi ka saduhthahnak a sau cang. Washington DC ah hin Chin miphun hi zung hi ngei kho usih ti ka duh a sau cang. Mi ong hla ana ting hlan pi hin a sau cang. I kha sinain atu cu Pathian nih zung a kan pek i zung kan ti tikah nan theih bantukin camp Chin Association min in state level ah federal level ah registration tuah lo ah khan cun kha kha zung kha ngei khawh a si lo caah khan kanmah Chin Association min te kan hlan mi si. Chin miphun zung ah ka ruat. Hitihin kan miphun pi caah khin zung si selaw kei hna cu kan kum zong upa cang kan dam lo he a si tikah atu bantuk Olivia nanmah bantuk Esther nanmah bantuk kan fale nan ca hin kan ruah bik mi kha si i Khrihfabu bawmhnak thawngin atu ah Min Aung Hlaing nih aana a ting hnu ah hin report pakhat kha kan ṭial. I mah kan website ah khan resources timi kha um i atu hi website kha tlawmpal te atu thla chungah hin vei ah advocacy lei kha media lei kha tlawmpal remh ṭhan kan i tim i Twitter tong kan vun hmang cang lai i mino kha tam lak te US ah kanmah Chin miphun hi thong 70 hrawng kan um i Chin miphun i atu kan fale kha high school a kai mi tiang kha connect dih khi kan i tim. Cun a si khawh si ahcun sama le bang hin cun internship internship in ngei kho selaw kan fale te te kha training kha pe hna usih ti zong kan duh. Upa ton ti ti le bang ti kha cu a hmun hma um hnu ahcun mu kha kha cu ton lengmang kha an si ko i tahchunhnak ah na vun ka hal i hmaizarh ah khin kanmah kan senator Ben Cardin i a staff he cu ninga ni kan i tong lai zanlei pakhat ah. Cucu atu Burma e kong kha 136 million kong hna zong cu hal cu kan i tim. I cun pakhat cu tazacuai timi ah hin anmah NUG zong cu an i tim i kan theih ko. Cun Rohingya a bawmtu hna hi anmah Rohingya lawnglawng si lo. Washington DC i a dang mirang hna khi an si. Mi tampi zong si theng lo. Hi cu expertise expert kha si ka hau i cu si i mah hna zong cu hi dusa dusan kan i thei cang hna. Cun a dang Washington DC hi bantuk le aupi mi khi an ṭhahnem ngaingai. Mah hna zong ah cun kan lut kan chuak pah i dusa dusa tein hma kan lak ko. Tu ka ti bantuk khan Khrihfabu le pumpak nih an kan dirkamh i cucu kan i lawm ngai. Khrihfabu nih dirkamh timi hi thluachuah um ti ka zumh. Zeicahtiah ka hmuh tawnmi um cang kei cu Guam ah. Guam ka kal lio ah CBMC atu Maryland ummi Maryland Chin, Chin Baptist Mission Church nih khan mah thawlawm te cun na kal lai an ka ti i ka kal i midang tampi a ṭuanmi zong an um. Ka hmuhmi cu Pathian Pathian thawng si ti ka hmuh. Cu ve bantuk in nihin kan ṭuanmi zong hi kan pawcawmnak a si ma si hlah e minthan duh ah ma si hlah kan kum upa cang thlan khor lei kan i naih cang e e e asinain khi thawhlawm in rian kan ṭuanmi cu Pathian nih thlua a chuah lai ti kha kha ka zum. Cucaah cun a kan bawmtu ve tukum zong bawmnak kan herh. CDF Hakha kong kan chim nain kanmah kong na vun kan hal caah mu kha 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 taza cuainak lam cu kan dap cuahmah i thil foi cu si lo. Sinai Rohingya an kal cang, NUG zong nan ṭuan cuahmah, a dangdang zong kha bawmh bawmh support kha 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 kan hal cuahmah i Pathian zaangfah nih report pahnih kan ṭialmi kha a hmasa 2021 ah September thla kan chuahmi Min Aung Hlaing ana ting hnu kan ti cun a hnu ah kan chuahmi zun thla report pahnih kan chuahmi kha vei ah kan hei pek hna tikah khin ziah nan catialmi cu ṭha ngai ṭung an kan ti. Sinain legally atu perspective level tu cu si kho rih lo i cun atu international court cu nan theih bantuk in Netherlands ram ah The Hague ah khi a um i mah hna i court bak i a rak ṭuan bal cangmi zong hi khin kan i pehtlaih cang hna. I Min Aung Hlaing nih cun international court cu a ṭih ti cu kan zum. I sinain atu ka ti bantuk khan kanmah le Pathian nih thahrang a kan pekmi kan ṭuanmi a biapi bik cu cangvat lakah ummi, fikfa lakah ummi, fing le tlang ramtang chung ummi pasal ṭha nusal ṭha nanmah cungah khan aa hngatmi si ko. Siseh, nan rianṭuannak kong zong fiang tuk in le ṭha tuk na kan chimh i nan rianṭuan dan hi a ṭha tuk hringhran i US a ummi ramleng a chuakmi minung nih cun mi hi ti tilei zong hin kan ṭan hrimhrim awk kha a herh i nangmah hrimhrim zong kha ram na dawt i miphun na dawtnak kha ka zawn hin kan hmuh i ka vun nolh ṭhan lai upatnak kan pek kan i lawm tuk hringhran. Nanmah organization zongah Pathian nih in cawisang chin hna selaw kan miphun caah hin rianṭuantu ṭha zungzal ko u timi zong kha ka zawn te hin rungtla aa thawn upatnak kan in pek pah hna khan bia vun pe ka duh. Si ahcun ka zawn hin Esther kha hla van kan sak piak ṭhan selaw cun hla kan sak dih in khan ka chim cang bantukin Facebook comment i biahalnak tete ummi kha kan rak pe rih lai. Cun ka zawn a kan zohtu pawl zong kha ka zawn Esther nih hla sak lio zongah khan comment tete khan biahalnak kha rak pe rih u law cu cun nan biahalnak zong kha halnak caan kha kan vun pe te lai timi kha ka vun chim duh ka hin Esther sin in hla vun ngai rih hna usih. Ka lawm nan ngai tuk ṭheo lai timi le tiang. Ramdang a kal hawi dawt hna, a lang lo lai khua i te. Ringawn na dawh zai lai, ngeinak thawng kan in hal hna. Dam tein na um hnga maw? Thawngpang dang hna ṭha maw? Lairam nan kal tak zan cu nan thlavai kiak tuk cio hna. Nilin lakah thlan ti he rian hrang nan ṭuan zawn ahcun kan Lairam cer ti kik te nan ngai tuk ṭheo lai ka ti. Nan rethei thabat caan ah nan i dor tawnnak Lairam run rep lo nan inn te kha nan ngai tuk ṭheo lai ka ti. Ṭhan khua nih hung pau ṭhan i tlangki meithal zan hna le an kong fiakfai va hna nih Lairam thingpar sang cung i lungleng ngai in rungawn ko liamcia cun thing hau ṭha hna zaangtlung kho lo kan semnak Lairam nan kaltak caan cu. Ramdang kan um zong ah e kan philh lai lo khua te kha kan rak ngai tuk cang tiin thawng nan rak hal lio caan ah hawi dawt cheukhat cu leidai an liam cang e ti thawng hna nan theih zawn ah nan lunglen zeidah lawh ve hnga ka ti Laimi cu kan ram am he kir ṭhan zawn ahcun Lairam rak panh te u mu. Mitcaw le kebei lawng nih Lairam an hruai kho ti lo. Hmaingalpi tlak lai pasal Lairam nih an ngai tuk cang. Lungrethei nan ton caan le nan lung hnabei dong caan ah cungṭhu an bang bawi sin khuapil thlaza cam u law kum caan a liam lengmang bang a liammi na caan hna kha man ngei tein hman i zuam Lairam ṭhanchonak caah. Kai lawm. Siseh kan i lawm tak Esther vai ah na aw ṭha sakmi na hla te hrim kha ṭha i na cungah tampi kan i lawm i. I tuzan ah tlawmte vun update tak pah kan duhmi cu vai ah ka hin Rungtlang au thawng cu nan theih bantukin ka hin a kan bawm zungzal tu nan cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. A kan dirpi tu kum thong hnih le kum 20 le kum khat kum 20 le kum hnih chung tiang a kan dirpi zungzal tu nan cungah tampi kan i lawm. I tuzan zongah tlangpin kan i ceihmi kha nan theih dih lai i kum thong hnih le kum 20 le kum thum kan phan lai. A zi ci taktak mi a biapi taktak mi kum a si lai ti kha ka hin kan khuacuanh thiam hna le cun tu lio i kan ralbawi hna NUG in si zongah cun CNFA in si zongah CDF an si zongah an chim lengmang mi bia kha nan theih lai i cucaah cun kum thong hnih le kum 20 le kum thum hi kan zapi ten hohmanh a liam cia i kum nak zong in fak deuh in kan ṭuan a hau. Vawleipi zong nih an kan zuan hnawh i an kan ṭanpi ti kha tu zan ah a tlangpin kan i ceihmi le kan i ruahmi hna si. Cun nizan tihni ah tianzan ah khan Hakha ralkap zong kha tu kha an i chok pah lengmang i kanmah Hakha khuahlun thlanglei hrawng ah khan i kan mino hna zong nih khan tu kha cei nawn te an kah hna i zeihmanh thawngfiang cun kan let kho rih lo nain kan mino hna hi Hakha chungah ralkap an cawl deuh paohpaoh inn luh hna an va check hna inn chung hna zong ah khual an check hna ti bantuk a um paohpaoh ah hin cun he tiah kan mino hna nih an ven hna tu tiang te hi cu leng hmanh chuak ngam lo cawl ngam lo in nihin ni tiang hi kan mino hna nih khan khati khan an kalpi khawh hna i cucaah cun kum thong hnih le kum 20 le kum thum cu kan zapi ten fak khun in kan tuan a hau fak khun in tei kan rial a hau ti zong kha hika hmun ah vun chim tak ṭhan ka duhmi si. Tu cu ka hin vai lei ta Pu Van Hnin lei in ta biahal ding zeitel um lai maw? Lai lo mah kan van hal masat ko. Asui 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 ta. Okay, me cu um ti lo. Ka lawm tuk hringhran bia bia ka halmi vialte na ka leh dih caah ka lawm tuk. Eh, sister lo ma ti sia cun tuzan ah comment tete rak tial mi zong kha hal awk ṭha mi tete le fian mi tete kha cu fiang tein kan rak in hal piak hna hmai lei zong ah comment tete si zong ah share like zong kha hun kan tuahpi peng u law cun a ra lai mi zarhpini zan zong hi ka hin kanmah Hakha CDF i president a ṭuan lio mi nih a kan telpi lai an i timhtuahnak kong a kan chimh lai cun kum thong hnih le kum 20 le kum thum a biapitnak kong zong a kan chimh lai cu zong ah cun ka hin like le share in le zoh ṭhan khawh zong hun kan zuam u ti zong vun chim ta ka duh i tu caan cu ka hin kan pa simi Laimi ah kan i bochan mi kan pa simi ka hin Zotum hmung a donghnak biatawi siaherhmi paoh thapeknak si pek ah forhfialnak so zei si zong ah mah siaherhmi paoh vun chimnak caan kan vun pek lai i tu cu mah caan si lai. Tuzan ah hi bantukin Rungtlang Authawng nih caan nan ka pek caah nan cung ka lawm tuk hringhran. Bia ṭha nan ka hal i ka lawm. Fiang tein chim ka duhmi cu CDF Hakha kan tlanh hna. CDF Mindat zong ka ṭanh i cun zakhat zakhat CNA ka ṭanh. Zakhat zakhat ah CNA hi ka dirkamh ti hi nawl ṭhan ka duh. I kan lungruang a hau. Nan ka halmi ka ṭha ngaingai. Falam zong he lungkhat te kan kalṭi hau. Thlanglei Paletwa Mindat he kan kalṭi hau. Atu bantuk caan ah hin Min Aung Hlaing kan tei lo ah zeitik ah dah kan tei lai? Hi nak ka caan ṭha um ti lo. Kan fale ramtang a ummi an nunnak a thapmi lawng te nan si. Kannih cu hi air condition a ṭha ngaimi in kan um i kan au i hi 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 a caan caan ah khua ka ruat. A au ding ngam, a au ngam ding hmanh kan si maw tin hna ka ruat. Asinain hi te hi kan ti khawh ve mi cu si ko. Zeicahtiah mi online cu a lam kip i doh hau cu ta. Re thei mi nan um lai. Re thei lomi kan um lai. Cucaah cun thazaang chuah usih. Pakhat le pakhat i theithiam usih. Kan mitthlam ah hin mi online lawng hna chiah ko cang usih. A dang a peng le tlang kong kha cu kaltak dih cang selaw. A doh ning belte cu atu atu bantukin bu 16 bu 18 CCDC ummi a kan hruaitu te zong kan fel ngai i mah le peng le tlang i kan doh lo ah hin cun foite kan te lai lo. Tidim zong nih amah Tidim pengtlang doh seh, Mindat zong nih amah peng le tlang doh ko seh. I Hakha belte tu cu ahohmanh kan lut lo. Kan khualipi si. Inntung kan bun ah bun lo ah kan khualipi si. Hohmanh kan luat lo. Hakha tu ahcun kan thinlung hi chia dih hna usih. Tukum cu kan tei lai. Kan tei hrim lai. Thazang tu na ka chuah deuh ko tuah usih. Tampi ka lawm. Na cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Tuzan donghnak na kan chimhmi kan ralkap vialte hna, kan Hakha mipi vialte hna, kan Chin miphun vialte hna a biapi tukmi si. Tu ah kan chimhmi kha nan zapi nan lungthin nan lungthin Laitlang mi vialte hna nan lungthin ṭhawng ko seh. Khumvui teinak kan hmuh tikah cun a ra laimi kum thong hnih le kum 20 le kum li hoi na ahcun ka hin lunglawmhnak biachim lei zong kan au ṭhan te kho i cucaah cun cucu vialte kum kum 20 le kum thum chung zong ah hin tu i a kan chimhmi vialte kha nan thinlung phawk seh. Ramdang i a kan zohtu vialte zong nan thinlung phawk seh. Vawleipi nih a kan ṭanpi ti kha tuzan a kan chimh. Vawlei khuazakip kildeng nih a kan zuanhnawh ti kha tuzan zong a kan chimh i America vawleipi nih an ṭihmi, vawleipi nih an thangṭhatmi, vawleipi hruaitu bantuk an ruahmi America zong nih a kan zuanhnawh ko ti kha tuzan ah a tlangpi in a kan chimhmi si. A cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan zong ah kan chimhmi ka zawn i anmah i an office te zong ah ka hin vei ah rak Chin Association of Maryland ka te zong ah website zong ah ca rak rel tawn u. Ca tampipi a phawt lengmang. An rianṭuannak zong ah tha rak pe cio hna u. Aung Min Aung Hlai zong amah si khawh tawk bakin ka hin anmah vei nih zei kan organization nih si khawh chung in tazacuai an timh cang i cu zong cu raltuknak ngan taktak a si ti zong kha thla zong rak campiak cio u ti zong kha hika hmun ah vun chim ṭhan kan duhmi si. Tuzan ah caan duhnung hi bantukin caan sunglawi na caan na kan pek i Hakha Rungtlang au thawng in kan i lawm tuk ti zong kha ka han vun chim ṭhan kan duhmi si. Ka hin kan nih hi kan donghnak kha thla kan cam ṭheo tawn. Nangmah nih tuzan cu thla zong na kan campiak lai khan kan live cung in thla kan cam tawn ko i tuzan ah donghnak te nangmah nih thla na vun kan campiak lai i cuticun kan live tuzan kha kan donghter te lai. Eh, sile thla cam hna usih. A kan dawtu kan Pathian, tuzan Rungtlang au thawng hmang in kan miphun caah khua kan ruat i kan khuaruahmi cu kan Pathian kan phuan. Kan chim palhmi tampi um kho kan Pathian nangmah nih rak kan ngaithiam. Tuzan kan chimmi hi ramtang a ummi kan fale caah a si i anmah nih an nunnak thap in Min Aung Hlaing an doh. An tei khawhnak ding caah kan Pathian kanmah kan ti khawhnak lam in kan ṭang. Thazaang kan pek hna. Tuzan ah a kan hruaitu Rungtlang au thawng ah upa vialte zong nihin ni tiang nangmah nih au khawhnak thazaang na pek hna, damnak na pek hna hi kan i lawm. Tukum kum thong hi le kum thum chung zong ah nangmah nih fimthiamnak an herh tikah fimthiamnak pe hna law damnak khuaruah khawhnak thazaang pe ko hna. Caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Min Aung Hlaing kan dohnak ah nangmah nih fakpi in rak kan telpi ko. Kan caan kan donghter cang. Thaizing ni ceu dawh lunglawm le thanuam te rak kan pe ko sawh tiah Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Mang ṭha dih law kan i tong ṭhan te hna lai. Oh.